Page cahmai ah kan i tong ṭhan hna. Tuan ah thawng kan thanh cia bantukin tampi nih cun nan rak hmuh ko lai. Atu hi zei program dah kan nei lai timi kha tampi nih nan hmuh lo sual ahcun nihin bia kan ruahnak cu nu le va kar pehtlaihnak timi a tlangtar in bia kan ruah lai i Siam Page nih hihi program hi kan tuah hnawhchan hi zeidah a si timi kha tlawmpal te van chim ka duh. A ruang cu Siam Page nih hin chungkhar kong hi kan buaipi ngaingai. Biatak tein ṭan kan lami si. Hlan zongah siseh atu zongah kan tuah pah lengmang mi cu chungkhar biathli program timi kha mipi nih nan van theih ko lai tiah ka zumh. Kan tuahnak a ruang bik cu a dammi a nuammi chungkhar kan ser cio la lawngah hin kan miphun pi zong kan dam la ti hi kan ruah ve caah khan kan rak sermi le kan i duhpimi a si. Cu he pehtlaih in cun nihin kan biaruahnak zong hi mah he khan aa peh tawnmi si. Nu le va kar kan an pehtlaihnak kong kan ceih tikah hin ceih lo awk a ṭha lomi si chungkhar i a tung tlangpi cu nu le va hi a si. Mah a thladem tang ah ummi cu fale hi kan si caah khan a tung a tlangpi hi ceih lo awk a ṭha lo. Chungkhar a nuammi chungkhar a dammi chungkhar kan sernak ding caah cun a tung a tlangpi innpi pakhat pi a dir khawhnak ding caah a tung tlangpi chungkhar a nuammi a dammi chungkhar dir khawhnak ding caah a tung tlangpi kong kha kan van ceihnak a si. Nihin kan tlangtar hi nu le va kong nu le va kar pehtlaihnak kan ti tikah hin a tlangpi hi a kau ngaingai. Chungkhar pakhat le pakhat kan a ṭhihruai ning aa dang lai i minung zong kan a dang cio ve bantuk ah khan a tlang biatlang hi pakhat ah hin kan funton kho dih lai lo. A fiang ko, kan a dang deuh, kan a dang dih ki ta. Asinain kan chim khawh tawk kan chim lai i a zohtu mipi zong nih khan nan ruahnak zong khan rak kan bawm ve te u law, comment zong ah khan van ṭial ve te u law, siamphei sin zong ah khan ruahnak zong khan nan chuah duh si le van chuah ve te u. Kan ruah ning kan hmuh ning aa dang cio mi vialte fonh in khan a dammi chungkhar, a nuammi chungkhar kan miphunpi ah kan ser ṭin hna lai timi he host a tlaitu keimah ni par hlawn cio nih sawm kan duh hna. Nuam tein caan kan hmang ṭin hna lai. Tuni tu caan ah kan sawmmi hna cu ka hin Pastor Van Thakam te Indiana ah pastor a ṭuan liomi a si. Amah zong nih khan a konglam a fiang deuh a van chim te lai i. Cun galai hin Julia Zing te Indianapolis ummi si CCI ah rianṭuantu a si ve. Cun galai hin Ngun Bor Cin Kubor hi Norway in si. Mi tampi nih nan a phei nan rak leng lengmang ko lai tiah ka zumh. Lainu dawtu a bor timi kha si. Tuni ka he Lainu an ṭanpi nak hna kong kha van chim te lai i mi tampi cu nan ngaih kai ko lai tiah ka zumh i a chim ding zong kha zeitindah an ṭanpi tawn hna timi zong kha mi tampi nih cun nan theih ko lai. Tuni hin tampi chungkhar kong he pehtlai in nu dirhmun zong ah khan chimrelnak kan ngei piak ti lai. Anmah pathum hi tuni kan biaruahnak ah mileng ah kan sawmmi hna si ti kha an konglam a tawifiannak van chim ka duh i an hnu zong anmah tein zong khan fiang deuh an rak chim ṭhan te lai ti kha van chim hmasa ka duh. Ka hin Siavan, cun Ku Bor, Ku Julia Zing te nan zapi te nan pathum in siam page cumhai ah biaruah ding in khan lungtho lungtho thanuam tein kan sawm na i kan dong hna ti te kha van chim ka duh. Nan caan sunglawi na kan pek caah kan lawm ti te kha van chim ka duh i tuan ka chim bantukin kei nih tampi ka chim nan konglam ka thei dih lo caah khan van chim dih awk a ṭha la lo i pakhat hnu pakhat in khan nan konglam tui te kha na kan chim piak ding kan sawm i ka le hen siavan in van thok usih. Okay. Si CM page nih tu bantuk biaruah ding in caan nan ka pek sa kai lawm tuk. E tu kha na van chim ning ahcun lady first na ti le keimah na van ka thokter ko he. Ka lawm. Ve ah ka min tling hi Van Thakam Thang ka si. Kei hi Thantlang pengtlang lo khua mi ka si. Thantlang khua ka chuak ka ṭhang. Tanghrai Falam ah ka kai. Cun Kale University ah Physics in 2007 ah ka dih. 2010 ah kan chung tein US kan phan. Kan chung te ah hin ka nu le ka pa cun unau pa pali kan si, keimah pacem ka si. I 2017 ah hin atu kan nu he kan rak i um 2017 June thla ni 17 ah i tu hi kum 5 kum 6 chung kan luh lio si. Bawipa nih kan zaangfah i kan nu ka pa tu hi pathum kan zohkhenh hna lio si. Ngakchia hi thla hnih, upa cem hi kum 4 le cheu si. Atu ka ṭuannak hi Chin Evangelical Baptist Church Indiana ummi a si. Pastor paruk ummi lakah pakhat ka si. Tu lio hi mino lei hi pastor kan neih lo caah mino lei tu lio hi ka hruai hna lio si. Associate Pastor for Youth Ministry ka ṭuan si. Khrihfabu ka ṭuannak hi 2016 ah khan Christian Education Director timi dirhmun in ka rak lut, kan fale zohkhenhtu ah i 18 khan pastor dirhmun rak in tuan piak ko lawn ti. Khrihfabu ka ṭuannak cu kum sarih chung a lut, pastor ka ṭuannak he kum nga chungah ka luh cuahmah lio si timi te kha. Cun naite kha tu kum ah khan M.Div ka hika don in Indianapolis Theological Seminary in ka dih i tu hi cu ka kun i dinh lio si timi te kha van chim ta ka duhmi si le caan nan ka pek cah kai lawm. Kan zohtu vialte caan nan pek cah kan i lawm i hi kan program nih hin nan nuva caah cun hmailei nupi pasal nei dingmi caah ṭhathnem santlaihnak tampi an phurh hrimhrim hna lai ti zong ruahchannak ka ngei. Ka lawm tuk. Kan lawm tuk. Kan ku Julia Zing. CM page zong a lunglawmnak tampi kan ngei. Cun a kan zohmi dihlak chung zong kan i lawm timi te kha hmasat bik ah vun chim ta ka duh. I kei ka min hi USC ca hin Julie Zing ti khin si na tein a min Laimi Laimi Kawlram in te kan theihnak cun Julie Suiluan Zing ti khi si. Tam deuh nih hin cun Kawlram lei ah theimi nih hin cun Sui ti tam deuh nih kan theih na tein US ah hin cun Julie Zing deuh in kal i te. Foinak in cun kei hi ka khua hi thong aw si. Tiin nu le lei khua hi chim lo hi ka duh lo ca hin ka nu hi Hriphi si, ka pa hi thong aw si. I keimah ka hi cu ka tam deuh hi kum na hi Kawlram ah hin cun Rangoon ah si. Mah dih khan Rangoon in Philippines hna siang ka rak kai. Kai din tu US ah hin 2011 ah khan siang kai ding ka rak phan i 2015 ah khan Master of Science in Counseling tiin ka dih. Mah dih hnu khan kum khat hrawng rian ka ṭuan dih hnu in siang ka peh ṭhan i Master of Public Leadership timi in seminary ah Lutheran Seminary in ti 2020 ah khan ka dih ṭhan i tu hi 2020 ah khan CCI ah hin Chin Community of Indiana ah hin volunteer in ka ratnak in tu tiang hi ka um ve i nai June volunteer in kum khat le cheu hrawng ka pe. Ma di hnu khan program director in ka lut. Ma di cun nai June thla khan executive director in tu Chin Community of Indiana ah rian ṭuan cuahmah lumi ka si i tuni zong ah hin tampi kan biahaltu kan nau nih khan community le IOM bia na chim lai tiah ti tikah hin kum hnih te lawng hi si rih ti kha ka theihmi hi tlawm te rih na te ni ka kum hnih chung i ka hmuh ka tonmi te chung hin ka rak chim te lai caah khan te palnak zong tampi um kho men i tampi ka huap kho lomi zong kha um kho men timi te zong kha van theihter kan duh fawn hna i mah ti cun keimah hi ka kum cu pangai cang a tein siavan nih na ka tei senior si a kum cun keimah na ka chil si na tein chungkhar tira cun ani hi ka senior si. Kei ni kum ah khan te 2021 December thla khan kan pa in kan i um i tu hi fapa pakhat a ngei i thla li chung a luh lio si, thla thum le zarh thum hrawng hrang te si i chungkhar lei kong ah hin cun a thar te hi si. Sinatein khatalei ah hin a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu a bor sia siavan sia an nih hi keimah nak senior deuh kan si. Senior nih senior deuh hmun an va chim te le kei tu bak kum hnihnak te vun lutmi te si tikah khan te a thar in ka vun chim ve te lai tikah khan tampi kanmah keimah ca lila ca zongah a ṭhahnem lai i a kan ngai tu nan dihlak ca zongah ṭhahnem men lai tiah ka ruah i kan vun chim te tikah khan mah le pom ning cio le mah le zumh ning cio kha si te lai i te mah belte tu ah khan i kan palhnak zong tampi um kho men, pakhat le pakhat kan lung aa hmuh lonak zong tampi um kho men. Sinatein kha tikah khan mi zapi ai in kan chimmi si lem lo, mah le kan ruahnak te kha kan vun chimmi si ti timi te tu zong kha tlawmpal te van theihternak kan duh i caan rak kan pe u law rak kan zoh ko a nuam ko lai timi te zong kha van chim van chim chih ka duh. Hello. Se kan lawm tuk e. Chinmi Chinmi tampik nak Chin Diana hi cu philh nan thilak nan tha lo. Se kan van kir that tila ubor nangmah caan kan pek sa. Okay. Tu bantuk MPH nih an ka sawm ve tik hin ka lawm tuk. A CMPH cu zoh ma follow tlak page a si nan si te khan ka ti tawn ne. Kan kan in zoh tawn hna, nan tuah mi zong a ṭha tuk. Mah chungah khan keimah hoi hna nan vun ka sawm ve tik hin zei kan ti lai, ka sunlawih der tuk, ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh i kei ka min hi Ngun Bor Cin a si. Ka khua hi Zokhua sit ka si ti cawh lo, ka nu he ka pa he Zokhua kan si. Ma cun ka sianginn cu Kawlram ah hin Kalay ah khan Master of MSc ka rak lai, Physics in ka rak lai. Makha Norway ah hin kum 2009 ah hin kan pa hin kan phan. Atu kan i umnak hi cu kum kua hrawng si ve cang. Fanu pahnih te Pathian nih thluachuah kan pek. Zaanghlei cawi in ka ti ka vun i zuam me fa ngai bu in Bachelor of Plant and Infrastructure an te engineering lei ka ti le cu te makha in he ka hmu kho rih lo. Norway hi chuah tak hau men la. Rian hi har ngai ma kha kha se. Atu cu Facebook ah Facebook page ah khan ka au khuang lengmang. Lainu dawtu a bor ka ti ko na ten Lai pa pawl nih an duh lo Lainu hrok tu te an ka ti atu he tuzan interview he nan vun zoh lai i CM page hi an follow an tuah mi an tam tuk te lai tiah ka ruah i sihmanhsehlaw a nuam ko lai a ṭha mi kha kan i lak hna lai i ṭha lo mi kha cu lak lo khawh kha si ko i mu e ka lawm tuk. Sa thaizing kip tu hrawng ah cun nu ma live le follow a kai hmasa mi nu man tam deuh pa man tam deuh ti hi rak zoh hau lai. Sa kan lawm tuk i Chin mi kan dirhmun kha Chin mi kan ti tikah khan Chin mi kan umnak cu van tuak le cang ke Chin mi kan ti le cangka khan ti Hakha si lo le Indiana a si la ti khi ka zumh. Atu lio hi cu ke Camp Victoria zong a si kho men maw? Asinain a hlan tein tu ke buainak a chuak hlan hai te ko si revolution ai thok hlan tein khan cun Chin mi kan van ti le cangka khan Indiana American khi kan van tuak i American ah cun khi Indiana si cun maw la tikah khin Indiana man khi amin ah Chindiana ti auh si cang i cu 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 Chin mi kan tam bik nak si tikah kha ka khan kan tam bik ve thil kha a ṭhathnem zong kan tam ve a chiatnak zong a um ve lai khi a hawi dang nak khin kan tong deuh lai ca cun atu nai Ku Lia Zing nih khan van chimmi kha amah kha kan sawmnak cu anmah community lei in an tonmi thil tete kha a rak tampi ve lai tiah kan zum caah khan a si. Amah zong kha le atu zan ah hin mah lawng cu si loin khan rank a ngeimi lawng te an si. Cucaah cun chungkhar kong kan chim tikah kha rank a ngei lomi lawng te an si caah khan an chimmi kha a dik ko. Na belte na pawm dan le na lak dan he aa dang belte tu ah cun phundang a si hnga ti te kha a theihternak van tuahnak cungah khan van bet chih ka duh. Siseh kan biaruahnak chunglei khan van lut ko selaw. A hmasa bik ah biatlang kan van chim tikah khan Chinmi kha a huap lengmang caah khan te le atu ni nihin ni tiang i na khuacuannak na na zohnak in khin Chinmi chungkhar pehtlaih ning hi a ṭha na ti maw a ṭha lo na ti zei ruang bik ah dah timi question kha kan van kal lai. Mah kha pakhat cio in khan te lady first in cun van thok ko si ko bor. Okay. Ka lawm. Chungkhar pehtlaihnak ti tikah hin Laimi chungkhar ramdang kan phanh tikah ramdang mi pehtlaihnak le Laimi pehtlaihnak he kan hmuh cio ko cu mu. Phun hnih khin kan hmuh hei ti ko usih. E mah te khin kei nih ko hei hmuhmi cu ramdang pawl zong khi an ṭhatnak zong um ve, ma cu an ṭhat lonak zong um ve, Laimi zong hi kan ṭhatnak um ve, kan ṭhat lonak zong khi um ve. E kan ṭhatnak cu zeidah si ti si ahcun a tam deuh cu kan i chuahpi mi ah khin Laimi cu tisa kan ngai. E tisa kan ngai. Mah hi a ṭha tuk tiah ka ruah. E ma cun ma cun Lainu kan sining a rak si zuang kan kan nunphung lawng si lo kan kan mah hrim kha Lainu kha santlai lo kan rak si tikah khan va to va toi ah hin kan i dor tuk Lainu he. E nupi ca hin Lainu tluk a ṭha mi hi kan um lo te ka ti zungzal. E a ruang cu khakha kan nunphung ruang kan nunphung zong ruang zong ah a si ma cu kan biaknak ruang zong ah a si. E mah leng leng ah khan zei ruang dah a si kan mah kha san kan tlai lo ramdang nu he tahchun ah khan thil kan tuah khawhmi kha a tlawm. Khi Kawl holh in cun yauh cia ne yim bang ṭam pi rawh ka ti lai cu thil kan tuah khawhmi kha a tlawm tikah va toi ah khan kan kan i dor. E pa timi cu zeidah an si ti si ahcun ke upat a duhmi le khi zei kan ti lai upat a duhmi khi an si zoh upat kan ti ko lai cu a dih ko upat le ṭihzah a duh tukmi an si tikah e kha bantuk e a tuah kho bikmi cu Lainu kha kan si tikah khan e Lainu kan ṭhat caah hin Laimi innchungkhar hi cu a tam deuh hi cu ṭha ko tiah ka ruah. I kan ṭhat lonak zong cu a tampi ve ko lai i kha pawl kha Lainu an itnak kan khan kho. Kannih cu khi ka chim ve lai ti kha si lo a Khrihfa pei ka si mi le ma cun kei cu santlai lo ka si cu ta timi khi mah te kha kan i tlaih ti khi ramdang innchungkhar he tahchun ah khan cun buainak he ka hmuhmi si. Ka lawm. Te kan lawm tuk ka ku Julius. Ya opportunity kha tampi kaa hrawm ve ko natein keimah pumpak in zeitindah ka hmuh cun atu chim si cun Laimi hi te innchungkhar khar hi i um cang hnu cu aa ṭhen ding si ti lo timi ruahnak kan ngeihmi nih hin tampi a kan funtom i a ṭha ngai tiah ka ruah. Khat tikah kan i ngaithiam kho i ti si khawh tawk in khan i ngaihthiam kho kan i zuam. Khattelei ah khati i a um cang cu i ṭhen ding si ti lo timi ruangah khan i remh ding zong kha i remh kan i ti lo kan i timh lo mi tu kha poi ngai tiah ka ruah. Ti zeitin dah kan i nuamh deuh la ṭhat deuh ding zeitin dah um ti kha si ti lo. Pa deuh hin simin na tiah ka ruah an hna ngam cang chungkhar ah te a kan ṭhen hlei lo cu ta ti kan duh paoh in kan um hnawh hna zong ah poi ṭung la lo hei ti cu nu zong hi chethang cu kan si tawn ko ei nupi dang ngeih tak theng me lo ti hnangam tuk lung in khin pakhat le pakhat khi zeiti hin dah hi kan i pehtlaihnak hi kan ṭhawnter deuh le kan ṭhatter chin le timi kha ngeih ti lo dai hlan kan ti ko le sa ti e tikah khat lei ah kan nunphung ah ṭha tuk mi cu i um cang cun kan i ṭhen ti lo timi a ṭha tuk sinatein kha ruangah khan kan i daihkhanh lo kha kan i daihkhanh sualmi kha a ṭha lo ti ka ruah tikah a ṭhatnak le chiatnak tete khi cu um ṭi ko timi te kha kei man sin a tawinak te hin ka ruah hna chim. Tia vang sa. Eh, siseh, ka ka far le pahnih nih an chimmi kha tampi kai hrawm. I tam deuh tu man chim ta ka duhmi cu na zong khan ka hawipa a ka tlawngmi um i a ka timi cu kawi kan nih mino deuh cu nupi dawt cu kan thiam bak ko. Ka pa hlun a ka doh ahhin ka hmai a khap lo hei ti ma cu. Ka nu a rak ti dan le kei nih ka nupi ka ti dan a zoh ahhin ka zoh ahhin ka hmai a khap lo ti an hei ti le mu. Chan hnih ka man then ka hei duh bia. Ka nu zong khi cu pong ti tawn ah ka nu nan nih chan pawl kan nu le pawl cu kan zoh hna nan van chia bak ko. Kan pa le pawl he vei ah nupi dawt khi vei ai thlachiat min lo le an an dawt hna zong khan dawtnak langhter khi ai thlachiat mi an lo cucun padang hawi nih khin a kan nih sawh la ti khi man phan hnga maw zei khi dah a si hnga vei ah ti zong ka hei ti. Cucun kan hnu zong ah capo batang ka chim tawn lengmang mi cu nu le va dawtnak holh phunphun nga kong ka rak cawnpiak hna lio khan kha kan pale hna kan nule hi ka daw ti au hi vai ah ṭih ding si lo nautat ding si lo auh ding si ka ti hna le kan nu pakhat upa ngai cangmi si nih hi mi capo pa zong si an pa kha ka dawt ti rual an pa nih khan na hngal tuk ah ti an rak ti rua le vai ah kha bantuk i a rak ṭhangmi lai lei mu pa a pa bak si timi kan rak tahfung hrim ah khan nu cung i kan rak neihmi lungput nih khan kan nu le kan pa deuh upa deuh khi cu vai ah a tampi khi chungkhar pehtlaihnak khi si hnga ding tung phun cun kan nupi le khi emotional abuse ti ka ti kan phun dang a lo sual men ngai te mental lei a kan tuk na rak bat lai timi khi atu hnu ka hei zoh than tikah khin mu ka fianter ngai le sihmanhsehlaw tu ah ka van upat tuk mi hna cu cu dirhmun an rak dir ko na tein kan nu le pawl Pathian an rak ṭihzahnak cun Laimi ah kan hei neihmi thlachiat ruah timi kan rak neihmi te nih khin Laimi mah tluk dirhmun kan pa le an rak si ko bu ah divorce rate khi tuak a si lo vawlei cung ah a tlawm bik kan si lai tiah ka ruah cu keimah cun a cu ruahnak kong si data kan nei lo mu ai kan hei theihmi hna chungkhar ah pahra zakat ah pakhat hna ai ṭhenmi um lo cu mu khate kan rak si i cu nih cun an fale kha nu le va ai ṭhenmi chungkhar i a ṭhangmi fale cu zeitluk in dah a si ti zong kan hnu kan hei chim te lai i i ṭhen lo tein kan pale kha an rak ngaihthiam hna cun tete khan kan fale zong kha an rak kan zoh caah khan Laimi hi Pathian zaangfahnak in te khan nu le va nuclear family in kan ṭhan khawhnak kha si le kha kan pale si. Atu kan nih chan tu hi ka zoh lengmang tikah mino deuh hi cu kha ti ti kha kan i nautat lo tiah kan ruat. Kan nupi le he i bawm ding kan si, team khat kan si, kanmah pahnih kan ngan a dam lawng kan chungkhar he a ṭhangcho lai ti khi a ruatmi khi kan tam deuh ngai tiah ka ruat. I minung kan si ve caah e khatlei kam ah kan pale bantuk lungput deuh zong a neimi zong cu tampi um rih ko lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk lei kan kal cang caah tuchan i mino deuh hi cu chungkhar ka zoh hna tikah khin nu le va khi an ṭangṭi kho ngai, an nupi le zong khi zei kan ti lai zoh ah khan an thinlung taksa a ngandam ngai thinlung thinlung lei zong an ngandam ngai ti khin a ka ruahter le cucu hei siseh law donghnak belte tuak ti ti tikah kan pa le a hlan lio rumro kha mawhchia si lem lo khin an rak ṭhan ning le an nunphung le an rak hmuhmi nih a rak si ve caah khan an rak mawh ve hrimhrim lo le kan nu le tu nih an rak ngaihthiam khawh hna kan nu le cu ka thangṭhat bak hna ka ti lengmang tawn. Kan nu le nu le pawl kha hmakai cun hmak an van ngah deuh te ko seh. Le nan chimmi chungah khan van char ka duh ngaimi cu Ubor na chimmi kha nu nih tisa kan nai tuk na ti cu maw tisa kan nai tuk ruangah a si na ti. Velo kha U Julia na chimmi kha kan pa le hnangam tuk ruangah khan le salo le nu le hnangam tuk i ṭhennak timi kha kan duh lo tuk timi kan a fian ko bu te kan a fian tuk ruangah zeitin ti la. kan hna a ngam i kanmah le kanmah cung kan daithlan ti khan a ti. Siavan na chimmi kha a hlan kong kha cu kan nu le kha hrimhrim kha an rak cak tuk ti ko si na chim duhnak ti kan pa le mah tluk an si ko bu ka ti tikah khan asile asiahcun Laimi Khrihfa kan sinak a sau ngai cang i biaknak mit in tah zeitindah chungkhar a nuammi a ṭhami chungkhar timi hi zeitindah dah si biaknak mit in ti cun zei ruang bik ah hin dah ka tu kan chan le a hlan kan chan i kan Khrihfa cio kan si ko nain ai dan hnga timi te kha siavan nangmah hel kan duh ngai. Siseh, ka ka hei theih tawk in hei chim ko ning law tuan na chim bantuk khan ka chimmi chungah lungtlin lo zong tampi um ko si. Kha cu vei ah apo freedom kan neih cio misal te freedom of expression kan neih bantukin freedom of disagreement ka ti tom cu we have to agree to disagree. Mu keimah nih ka ruahnak khan na pom hrim hau timi va hnawh chih si lo khin ah kan ruahnak ai dan mi hi hi ai dan mi hi i dan awk si ti khi we have to agree to disagree ti khi ka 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 hei chim nga ton mi ka si le kan pa le a hlan lio deuh i zeiruang ah dah Khrihfa kan sinak kum zakhat leng kan kal ko bu kha dirhmun kan rak si timi kha ka hei ruah khawh tawk ve ahcun Laimi hi Khrihfabu biakinn hi kan kan communal life khoika kan khua poah maka center bak rak si. Kan pastor te zong kha a zei paoh a thiammi kan rak ruah khin rak si, a theimi kan rak ruah an rak si. Sihmanhsehlaw kan mah kan pastor te lila kha vei ah nu le va kongah cawnpiaknak le an rak chanbau deuh ko rua tiah ka ruahter. Cu an chanbaunak nih khan Khrihfabu ah an hei onter khawh lo tikah khan member cung zong khan a bau rua ti khin ka ruat. Le keimah zong pastor ka si ve caah mu hruaitu kan tlau oh, sorry hruaimi a tlau paoh han cun hruaimi ai thok si lo hruaitu kan rak tlau hmasa ti khi ka ruahnak peng si. Israel tuanbia kan zoh zongah mipi hlan ko hruaitu tlau hmasa lengmang si mu. Kha tikah hruaitu hi kan biapi tuk ti ka ruah caah khan kan pale nih hin chim hnga ding hi an rak chim deuh hna lo rua hlah ti kha ka ruahter ngai. Cun atu zongah ka ti tawnmi cu practical ah ka tuah khawh lai tuah khawh lai lo ka thei lo tu ka ka hei no pah rih i pastor te nih nu le va ṭhit hlan ah premarital counseling khi i um hlan i counseling tuahmi ah khin zeitluk dah caan an rak lak hnga ti khi a ka ruahter ngai. Le tahchunhnak hi ka zawn ram ah ka siangkainak le ka pastor Mirang pawl hoi he kan van ruah tikah annih cu premarital counseling kha serious in an rak lak. Nu le va an rak ṭhit um hlan ah pastor sin rak kal i pastor nih rak cawnpiak ta dih thil sining rak theihter ta dih i kha process man ah khan mi zeimaw cu ah tin si ahcun kan kal khawh tung lo tiah mu ṭhit umnak an tuah hlan ah khan kha counseling khan i ṭhen hmanh ah khan cun rak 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 ṭhen cia phun khi si. Sihmanhsehlaw kha bawmtu taktak ah rak hmanmi khi si. Sihmanhsehlaw kan i Laimi cu kha bantuk kha vei ah kan nei tuk hnga maw ti kha ka ruahter ka theih lo caah mu kan pale nih an theih deuh lai i an rak nei tuk hnga maw cun an rak neih zong ah te zeitluk dah caan an rak lak i zeitiang dah premarital counseling i ṭhitum hlan i cawnpiaknak kha zeitluk in dah caan rak lak hnga ti khi a ka ruahter ngai. Le keimah zong ka timi cu mi pakhat nih nungak tlangval ai duhmi nih ṭhitumnak rak kan tuah an ka ti ding si ahcun ka ti premarital counseling hi a tlawm bik nazi pahnih in ninga silo sila ni thum ni thum in ninga kar hi cu an kai ta hnu lawng lawng ah ka tuah hna lai tiah ka timi si. Mah requirement phun ah ka chiah lai ka timi si. Cu hnu lawng ah ṭhitumnak hi pei ma si hi ti khi an fian hnu lawng ah ṭhitumnak kan lut hna seh law a ṭha hnga ti kha hei ka ruahter ngai caah khan kha zawn te kha kan pale nih hin zeitluk dah an rak tuahpiak hna ti khi a ka ruahter ngai i kha kha ruang te ah khan hlah maw a rak si mah kha kan rak tuah lomi pakhat cun kan pale pastor te hruaitu lila nih kha bantuk lei ah cawnpiaknak khan biapi tuk an rak ruat lo hlah ma si nu le va kha ti nak i pehtlaihmi kha normal an rak ruah caah mu cawnpiak hau zong an hei ruat lo le si men lai cu kha caah khan hlah maw an rak cawnpiak tuk hna lo si hnga ti khi mah kha khi a ka ruahter le cuti cu van chim ka duhmi si le na ka halmi a kan ka philhmi um dak maw? Cu a si ko, a dik ko, a dik ko. Yeah. Whatever nangmah hal kan duhmi cu maw vanu politics sa kan nai tuk na ti na kan kan nunphung kan biaknak le kan nunphung zong khan a van char i cu ah khan hal kan duhmi cu kan nunphung ruangah hin zei hi dah a chungkhar hin maw a kan tlaih bik cun atu pakhat kan van char ka duh rihmi cu kan nunphung ah kan neimi cu pu le fa lak hei ti bantuk khi te dahfar ke ni le fa nih pu le fa lak ti bantuk khi a um ngaimi si. Atu belte cu a tlawm chin lengmang hei te tuni kan caan ahcun sinain a hlan ah cun a rak tam ai. Cun mah hlan zong ah cun pasal rak kuat ti bantuk kha rak um len cu ti like kanmah chan i aa naih bikmi ah. Tikah khan Mah nunphung ruangah hin nuva kan i ṭhen bik kan i ṭhen ngai timi hi atu ram thumnak ummi nih hin an chim an ceih ṭheo tawnmi problem a tam ngai timi hi an chim an ceih ṭheo tawnmi si. Hi nunphung nih hin a kan fehter nangmah na chimmi ah khan titsa kan nei i kan nunphung le kan biaknak ruang khan positive side in na chim i atu a cangmi cu negative side deuh in a cangmi thil kha kanmah i pesanak ruangah khan timi kha si. Nang nih teh zeitindah chim na duh maka a karlak ah hin? Tisa timi sullam cu khi zei ka ti lai aa duhmi ka ti lai ma aa duhmi te khin ka ruah i atu na chimmi ka cu pesa ruangah khan si pesa timi cu asiloin nulepa nih khi piak hnu ah tuahmi mah hmanh kha mah hmanh kha Lainu an rak ngai i an rak ti ko. Maka kan rak ṭha tuk ka ti. Zong cu si ma cun ca zongah khan se mah nu le pa kha le pa bia kha ka duh lo ti i ṭun hlannak thazaang kha kan rak ruahnak lei zong in siseh kan sining zong in siseh zeihmanh nih kan thazaang hrim kan rak ngai lo. Ṭun hlannak Lainu nih ṭun hlannak thazaang kan rak ngeih lo caah khan mah kha pawl kha rak ramdang cu an phan hei ti ko si ka i duh lo in um a si tikah chungkhar dirh cu har tuk chungkhar dirh cu har tuk hi an theih ko lai pastor Van Tha te pawl zong nih e ka zong hin kanmah kan kan Norway nih phungthluk an ngeih mi cu ke chungkhar dirh timi cu timi ke kua kua la ma si te mah dolh bantuk khi si a har tuk chim duh mi cu aa lo lo mi tang in a chuak pa lem cun khateng a chuak mi nu vun um ṭi ma i vun an an aa duh bu um mi hmanh ah a har tuk cu mu a cui vun i lo i i vun kin dah a har lai timi khi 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 a si kho i tikah khan a ṭhami zong an tampi ve ko cu mah chungah khan zei kan ti tluang tein khua sa kho i tluang tluang tein khua sa kho lomi zong an um. Tisa kan ngaih ruangah tisa kan ngaih ruang le ngaih lo ruang ti si loin khan ke a rian ṭuan an ṭuan ṭi kho ti bak lo e nu zong nih khan tila khua a hmuh deuh ve tikah ah ṭun hlannak thazaang kha a ngei ve cang chim a ngei ve cang e ka ti ka ti tikah nu cu tangka nan kawl le cangka te nan hal tuk e nan ti ti an ti ma kha si lo e tangka na si lo ma kha e yes le no kha a si ko e tangka kan ngei ruang lawng khan a si lo khi zei kan ti lai e kan hmuh ve tikah chim ngam ai cu kan mah kut ki te kan ngaih tikah khan kan duh lo mi chim ngamnak te zong kha kan ngei mah tikah khan lai pa tampi nih an duh lo nu nih na holh hrim ti bantuk kha kan hmang an hmang cu mu theih ko cu e mah kha si ka bantuk si tikah khan mah ruangah khin ruangah e ka ti tawn Lai nu nih hin a za a ti cangmi cu a za hlah o nawl piak hna ka ti tawn e mah an ka thah hnik tawn nak duhmi cu Lai nu cu kan ṭha bak e mah ka si Lai nu nih hi pa hi cu ka celh ti lo ṭhen cang a timi kha cu e pa kha ka mawh deuh ko ka ti tisa ngeih lo tu khan cun kha cu minung phung a si ko e e ramdang nu he tuak an cun khi innchungkhar ngeih buin vei kha cu kan ngai lai kan tlawm tuk lai te ka ruah e kan um hmanh ah e ka van peh colh ka van peh ta ko lai na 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 ma dik lai pa cu nan kong ko tuk tu e e an nan chim tawn ko cu US zong ah inn chung ah i chawn huaha lo va la zong nih chawn huaha court zong um lo zeihmanh zong ka dawt ti hmanh um lo atu i rian an ṭuannak ah na theithiam duh tuk cu nu cu dawt kan duh tuk fanu ren theih lam cu innchung khuakhar nan ṭa le he le ke nan mah kha na nu le pa na zeitin dah an in zoh hna timi ka nu cu kan nu le kan pa zong nih nem a nem deuh mi kan si a nem deuh mi si kan niam deuh kan i duhnak si lo maw kan niam ka ti lo kan niam deuh tikah khan a nem tein langhter khi kan duh kan cungah dawtnak an midang nih an langhter tikah nem deuh te duhmi hi kan si e dawt khi a duh tukmi hi kan si khi ara va le nih an kan pek e ze kan ti la amuihnak den hna lawng dawt te nak ka dawt te mi mi um umnak ka dawt ti lo te pawl kha nu cu mi hmai i dawt thang than hai a khi si rian dang ten ha an rian an chuak rian an tuan ram dang cu ramdang pa theng si lo zongah pa dang nih a dawt duh ma e na duh lai ma na ba ma ti cun nu kan si tikah khan zei kan ti lai kan ti pa kha ka a va nih khan a lung ma cun lai nu nih a za ka vun peh ṭhan ko lai ka vun nawh ṭhan lai a za he ka celh ti lo a timi cu a di ka lawm. Lai pa pawl ca an theih awk ṭha ngaingai si. Nan nu le na darling le pawl nih a za na ti hna cun za bak si Lai nu dawtu a bor a rul in maw. Se a ṭha tuk kan lawm tuk. Se ko cu nangmah hal kan duhmi cu tunai ka chim cia ka biahalnak ah tiah khan van nolh ka duhmi cu maw. A ram thumnak ummi tuando zong kan chim bantuk in Chin Diana kan ti lengmang i nan dirhmun zong ah khan thil tampi aa hngat timi si tiah ka hei ruai nangmah ka hei in hal i lam kan ti la kan tuanbia kan zoh thluahmah cu Malaysia in ramdang te khin kan hei ra thluahmah hna i pasal kuat ti cu a rak tam ngai ko. Cu bantuk zong si ah cun tunai tuan do i ka chimmi nu le pa nih pesami te pesami thengmang khan si loin khin kan pu fa caah kan hal ti bantuk kha pesa timi le ei hal timi khi zeidah aa dan hnga ka ti hal timi pu fa vala khi mu pesa ti khi cu keimah ka fian ning cu kan khangchia tein an chuah ka tein pesa mi te ham mi te khin ka hei ruat ka asilo aa dan kho men le va si ko si law hi bantuk e duh i hmu bal lo i dawt bal lo ruangah tu bantuk pasal i cah ruangah hin piatnak kan tong ngaingai timi i ṭhennak i hmu thiam lonak phohpiannak khi ti bantuk he a chuak ṭheo an timi hi nang zeitin dah na hmuh Indiana nan dirhmun zong in zeitin dah sining si ti te kha. Kei cu tunai khan ka chim cang ko ti pakhat le pakhat kan i daih tuk kan hei ti tikah khan aa duh nu nungak le tlangval rak si lio rak i daw ko mi hmanh i um te kan i daih khan cu mu i va i pesami timi cu i halmi timi cu aa duh bal lo mi pakhat pa sen nih kuat hna mah kha chin chap kan i daih khan cu a dih cang nungak tlangval lio hmanh nuam tein caan rak hman ṭi bal lo mi nuva vun si ka nupi pei si cang ko cu ti zeihmanh zeitin na ka nupi ka nuamhter lai ka va zeitin na ka nuamhter lai timi ruahnak ngeih ti lo i mah le hnangam cio tein kan hnangam cang tikah khan i ṭhennak chungkhar buaibainak timi hi mah pawl hi a tam deuh te an timi khi a hmaan ko tiah ka ruah. Asinain khatalei a um ve mi cu zeitluk aa hmu bal lo, aa daw bal, aa thei bal lomi zong kha atu i zuam duhnak lungthin zeitin dah kan nu kan nu zeitin dah kan pa hi ka dawt khawh le timi zeitin dah kaa zuam lai, zeitin dah a nuammi chungkhar kan ser ṭi lai timi i zuam duhnak lungthin a ngeimi nih khan cun an i hmu bal lomi aa ṭhenmi khan um ve hlei lo kha cu i aa daw cukmak ko mi zong i zuam duhnak lungthin kan ngeih lo cu kan i ṭhen ko ti khi cu kei cu ka pommi khi si. Mah tikah atu a bor nih khan chim i tisa kan nei ti tisa ngeih timi cu um sawsawh i zeihmanh tuah lo khi si lo cu in tuar khi si cu theithiam ko ngai e pakhat khat kan cungah rak tuah zongah khan e a ṭha lo cu ta ti thlachiat kan ruat i in khawh le tuar khawh kha kan i zuam ti i zuamnak kha si cu ina tin tam deuh tu Laimi kan innchungkhar ah kan community ah siseh te pawngkam ah hin ka hmuhmi cu si ti ahcun kha bantuk kha intuar duhnak timi i zuam duhnak lungthin timi a tlawm ngai cang ka innchungkhar pawl ah khin tikah nu nih si zongah e phaisa kan hmu cu ta te ti thlam va le tlawm pa ti le cang ah tin bo ngai ve ti e pa pawl zong nih khan aw e kan nu hi a tuan kho ve cang ta hmu ve cang hi ta te ti ngaihthiam deuhnak kha cula a cun ning hal cu hei ti bantuk khan tikah a Khi kha bantuk buaibainak tete ummi hika ram lei kan phanh tikah hin i ṭhennak a chuah khunnak bik cu kei cu ka ruahmi cu ti cun a hlan lai tang lio kan rak um lio i kan lungput le kan sining vialte kha US kan phanh ahcun kan thlen dih kha hau cang nu si zongah pa si zongah kanmah le kan duhning kan serem ning khan um kho nga ti lo i mirang nih an tuahmi comfort zone in kan chuah hau ti lengmang mi khi kan hna kan rak i ziak mi kha Laitlang lei ah kan rak i ziak mi kha US ah i ziak khawh si ti lo a ruang cu US si cang ti le Europe lei si cang kan umnak hrim kha Hakha i ummi kha Rangoon i kan um dan hi kan um ko nga ti lo kate bantuk in khan kan umnak khan si bantuk in khan zeitin dah kan i kan i khen hna lai timi kha i khen duhnak lungput kha kan ngei kha hau ti khan ka ruah i kha bantuk a ngei lomi paoh kha aa ṭhenmi khan si ko hi cu ti ka hmuh dan na mu a pesa thengmang zong ah khin va lem lo thlen duhnak lungthin nei lomi a lungkhongmi ti kan ti nu si zong pa si zong ah kan lungkhon deuh paoh ahcun i khan i kanmah kan serem ning pin in zeihmanh kha i a thar kha i zuam duhnak le a thar cawn duhnak lungput zong kan neih lo si sia khan cun i ṭhennak tin ka cu chuak ko lai i ka tonmi ahcun a do tukmi chungkhar ngai ka hmuh hna i mi hi Nan nungak nan tlangval lio tein ma a rak i duh ciami ma nan si ti zong si lo, pa se a ka cahmi si timi zong kan um ve ko. I siate an nungak tlangval lio tein rak i duhmi zong US an phanh hnu ah aa thu aa vel zungzal mi aa si aa hro zungzal mi um ve ṭhiamṭhiam ko. Kha tikah kei cu anmah ruang cu ruang timi na ai pumpak cio nih kan i zuam duhnak lungthin kan nei maw? Hi innchungkhar innchungkhar cungah hin zeitin lai fek seh ti kan duh maw? Mirang nih commitment timi mu i pekchanhnak i zuam duhnak timi kan nei le ngeih lo cungah khin tampi aa hngatchan tiah ka ruah. I a ruang bik parcel le zalo ruangah kan i ṭhen tam timi cu kei cung ka zumh bikmi cu ka si. I zuam duhnak lungthin kan nei lo i i chungkhar i fehter kan duh lo i kan comfort zone timi kan seremnak in khan hohmanh chuah kan duh lo, kan lungkhong tuk tiah ka ruah. Laimi tampi mu keimah ko lung sin ko lungkhong bak ve mi si. Kan lungkhon tukmi nih khin kan tuah dingmi thil khi a kan tuahter lo tikah khin pakhat le pakhat karlak ah remnak dawtnak timi khi a kan langhter lo tiah khin ka ruah. E atu sia sia van nih vun chimmi ti khan ka lung um ngai ve mi zei da si ti cun Khrihfa kan rak si hin nan nan si cio tik ma ti Khrihfa kan sinak ah hin a khamhnak hi tampi rak kan cawnpiak na tiin Khrihfa si di nun Khrihfa nunzia timi tampi kan cawnpiak lo. Mah nunzia chung hin nu le pa le si zongah chungkhar si zongah thil tampi um lo te khati ruangah khan a hlan lio i kan cawnpiak tu pastor te kha thangchiat le mualphoh ka si lo na tiin kan ṭhennak ah hin Khrihfa ka si cang i ka zum cang i Jesuh Khrih hi ka Bawipa le ka Pathian si ti ka zumh i vanram ka kai cang la ti tiang lawng khi kan i zai. Mah dih hin ta zeitin kan nun lai timi tampi keimah lawng ka cawng ka rak cawng lo tikah khin ti US te pawl kan rak phanh hnu kan upat hnu kan lungfim hnu lawng khin ai mah hi Khrihfa nunphung si lo, Khrihfa ziaza si lo te a kan ti fawn, zeidah ziaza si ti zong kan cawn fawn lo tikah khin kaa laklawhnak thil tampi khi um ve. Ka tikah ka vun chap duhmi cu tu tikah khin a aa pehtlaih lo cu si ko na tiin khin khattelei ah kan pehtonh khawh ṭhiamṭhiam cu da si ti si ahcun Khrihfa ziaza kan si zongah a lenglei chungkhar pehtlaihnak si zongah kan ngandam duh paoh si si ahcun ṭhut sawh i kha ngah lo kan i zuam hau, kan cawlcangh hau, effort timi mu tha thazaang chuah in zeitindah ka ṭhatter lai, zeitindah ka fehter lai ka innchungkhar hi timi lungput kha kan ngeih hrim hau timi kha kei cu ka pom ka zumhmi kha si. I khati kan neih lo paoh ah khan cun rawhnak ding kha cu a kan hngah cia ko ti kha ka pommi kha si. Sek. Kan lawm tuk e bia kan ka pakhat pakhat na rat tikah khan e a chim tikah comment pe dum kan um sia kan cun kan chim te kan free ten back cost ko ma comment back dum kan sala si cun mang mat ti ka slawan e a kan zotu pawl sina kha van kal ta ka tu mi cha kan zotu pawl kha hi kan biaruahnak ha biapi ngai tiah kan chiahmi si caah khan a biapi a chiahmi ne nan kan len ve caah khan kan lawm tuk le a dang zong nih an van hmuh chin khawhnak ding caah khan share zong kha rak kan bawm law cun comment zong ah khan nan van ṭialmi kha ka hmuh ko le van ṭial thluahmah ve ko ti ti kha nan ruahnak kha van chuah thluahmah ko ti ti kha van chim ka duh. Siselaw ku a bor le ku kha van hal kan duhmi hna cu sia van lei ka kal hlan ah khan nu cu an ti tawnmi cu ke zeintela a duh thengmi pa a si lo zongah fa a nei hnu ah ai lungsi ko la timi hi um ṭheo tawn i nan ni tah zeitin dah nu lei dirhmun zeitin nan ruah? Ah, cu bantuk cu. Fa ngeih hnu ahcun mah pa pa kha a lungsi ko tiah ma a lungtling ko. A va cungah a lungtling ko ti. Ah, kai sining in cun ka pom lem lo. Fa ngeih zongah khan lomi oh ka ah har ngai kei a ka. Uh, kei cu ka ruahnak ah khin a si khomi cu te nu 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 cu uh, zei kan ti lai mi khin timi seidat timi khin ni ta timi nu dirhmun tiah timi fale zong sia va le cung zong ah khin uh, nu kan sinak in tiah lungnem deuh in tayo sin ngeih deuh ti ko foinak cun e tu kha ka vun telh cang kha ka nau le pawl nih si pawl telh bak hlah ko hol lung ah talh hlah tiah ralrin na rak kan pek mi si ko la te e talh lo awk ṭha lo i ti hei ni ka ruahnak ah cun tikhin an ti tawn ni nu cu kan lungnem deuh tikah khin na duh lomi pa zong na na hi i hnek khawh si ko ti kha cu hlan phung lawng um lai tiah ka ruah. Tu chan ah cun si lem ti lo a ruang cu tu tu chan ah tu tuan deuh a bor tampi chim ko kha hlan ah cun zei nak thei lo cu ta hi ma lo thlo in ho paoh i cawm cio kha si tikah a dang ma mi va hi kan duh lo ti zong ah ma khua chung ah dang a ṭha deuh mi van ding hlei ding zong um lo tikah khan ti lo le va lo an bum zong ah lo thlo i cawm ṭhiamṭhiam ding khi zeihmanh khi option thim ding tampi in rak ngei lo kan ti ko lai cu ti. Natin tu chan ah cun a ṭuan kho ve kho cio mi si cang thim ding tampi kan ngei. Cu ruangah i uah le i vei ti khi si liam lo na tiin i uah i ning hal i tlonlen ti khi si lo na tiin kei cu zei kan ti le kan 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 lungthin damnak ding kan i nuamhnak ding kha an kawl ve cio kha si cang tikah te mah ca cun tunai ka cu ka bia khan ka kir ṭhan ding zei si te cun va ka ngeih cang fa ka ngeih cang ko zong ah tiah ti a ka daw lo mi sin ah cun kei cu ka ka ni kho theng lai tiah ka zum lo. A kan dawt lo ahcun mah minung cungah kha ka cungah dawtnak a ngeih lo mi cun zei ruang dah ka hnek len lai? I ma kha cu cu Khrihfa phung zong si tiah ka ruat lo. Keimah le keimah man ngei mi a ka chiah lo kha si cang lai. Zeihmanh a ka rel lo mi minung khan va benh chih peng kha Pathian zong nih khan a ka duh piak mi si hnga maw ti hi cu ka ruah lengmang mi kha si. Mah nak cha cun a a kanmah kan nupi hi a man sung tuk mi si, ka dawt tuk ding si tiah a ka timi kha cu ka va duh lo i a mah tluk hin a ka dawt hi ta, mah tluk a ka sunlawi hi ta tiah ti i ka lung zong kha va um kho men ko. Sinain kha bantuk um lo ah khan cun amah umpi um, amah dal than pi dal than ni keimah nih he che tiah bai ben ding kha cu kha bantuk lungput ngei mi kha cu si lem lo ti bia. Sa kan lawm tuk e. Kan tuan deuh zong ah khan kan chim lengmang mi siavan Khrihfa kong kha kan chim lengmang ṭheo i tuni tiang kan dirian kan dirhmun ah hin van zoh pah tikah hin Khrihfa phung Khrihfa lei dirhmun in kan chungkhar ṭha kan si kan sinak ning hin zeitluk in dah ka question ka van nolh ta la, sorry. Khrihfa phung nih hin chungkhar ṭha timi a tumtahnak hi zeidah a si hnga, zeitindah umtu ning a si hnga tiah nangmah nih na hmuh ning si? Na aw na phih. Na mute. Mute ka tuah sual te. Ka van leh hlan te khan aw tuan deuh in na van hal mi hna zawn te kha van i thlak ta ning ti ka duh mi cu. Kap hnih in si kho tiah ka ruah. Tuan deuh nan chim mi na khet pah kho cu. Ai duh bak mi pahnih zong an i ṭhitum hnu ah an sining si lo cun i duh lo khawh ka si bantukin a voikhatnak ah nu le pa nih rak pe sami duh lo bu tein na kalmi si zongah an pa hna nih a rak dawt tuk si si ahcun a hnu ah khan eh ka rak va lo deng mang hi ti khi ti khawh thotho ve ka si ka ka si le sihmanhsehlaw tu tuan na biahalnak ning si ah khan cun ana hi kho te ko lo timi kha cu a hmaan lo te ka ruat ve. Kha cu nu kan rak thlak deuhnak hna in a rami si rua te ka ruat ngai le maw si awk si kan cun pa zong ka ti khawh si, nu zong ka ti khawh thotho si. Hi nu khi va lo na duh lo zong ah hnu nan hi kho te ko la ti tiah ti ve hna si le pa pawl nih duh hnga dek maw maw kha si le kha ca si awk si lo te ka ruat le Tahfung ti tikah fiang komi cu thlarau lei ah, thinlung lei ah, cun taksa lei zong ai te ko si lo. Kha pathum ah ṭha tein a dammi, a nu, nu le va i pehtlaihnak ah mu, nu le va i pehtlaihnak ah Jesuh Khrih lei an ṭhannak an pahnih tein a dammi cu anmah pahnih an i pehtlaihnak a dammi cu an fale sin zong a hong luang dingmi kha a si i cu ahcun pa kha kan biapi bik ko thotho in. Tony Evans timi pa khi marriage counseling, marriage lei ahcun a ṭialmi ka uar ngaimi si le a timi cu pa hi thermostat nan si ti khi a linh la ki control tu khi mu thermostat nan si i nan chungkhar thlarau lei ah thinlung le kan dam lo ti nan ruah si cun nangmah nih khan thermostat kha tahchunhnak a linh tuk si si ahcun vaya aircon rak ong lo tinak si ti a hom an kha inn chungkhar a lummi kha, sorry, chungkhar a van lin sami kha nangmah nih aircon thlah ding na rak thlah ruangah a si. A hon kih tikah nangmah nih a lummi thlah i na thlah lo ruangah khan si. Le inn chung a kihmi le a lummi kha inn chung a kihmi le a lummi a khan si loin thermostat kha nangmah na si caah khan nangmah a pa bik kha thlarau le na dammi khati na nupi na hruai khawh si le nan chungkhar a dam ko lai. Nan chungkhar a dam lo ti na ruah si si ahcun ahohmanh kha sawh ding lo, nangmah na si ko tiah khan hei ti na mu. Cu he pehtlai zong in kan hnu ah khan an ka chimhmi pakhat, chungkhar ah hin unau unau lak zong ah hin pakhat paoh hi cu unau pali panga ah hin mu pakhat paoh hi cu vei ah tawt tlau deuh khi si, pakhat deuh paoh hi cu minung ah a chuah lo deuh khi si tawn ti khan an ti. Le cu bantuk unau ah kawl hna law na hmuh hna lo cu nangmah na si nak si ti si le vei ah ka bantuk khan pa chungkhar dam lo ti a dang khi va kawl ding si lo, kan fale zong ka puh ding si lo, kan nupi zong puh ding si lo, kan pa le kha pa le kha Bawipa nih chungkhar ah a hlei in spiritual authority, thlarau lei nawlngeihnak, thlarau lei ṭhithruainak ah ṭuanvo pek bak mi kan si caah khan pa le kha kan biapi cem ko ti khi van chim ka duh mi si. Ka bia halnak van nolh rih ka duhmi cu tuni tiang chungkhar kan ṭhithruainak ah hin a fekmi chung eh sorry, a fekmi te tuni tiang a hmunmi chungkhar ti le a hmun lomi aa ṭhenmi chungkhar van zoh ah khin zeitluk in dah Khrihfa kan sinak nih hin ke a kan funtom ti a kan funtom tiah nang nih na ruah? Khrihfa kan sinak nih chungkhar he funtom funtom lo a funtom funtom lo te ko. Khrihfa kan sinak identity nih Khrihfa chungkhar funtom ma funtom lo ti kha singa le Khrihfa kan si ti mi min le lawng cu funtom lo tiah ka ruah ko. Tuan sui chim bantuk khan khamh kai fiang ti lawng ti cu khamh i fiannak kha Khrihfa nun kan cawn tung lo ah khan cun kha cu vaya a leng pavaw lawng si tiah ka ruah. Ca tu nun an bia kha van nolh ṭhan ka duh si cun Steve Harvey nih a chim kuar ngaimi cu ṭhitumnak hi zakhat khi seh law nu nih 50 pa nih 50 ti khi a si lo ti 100% ve nih pe kho mi si tiah ti. Vaya 50-50 nan then nan buai lai ti. Cucaah 100% ve nu zong nih pa ca pa zong nih nu ca ti kha si le biapi bik cu vaya kan nuva tein Khrih Khrih kha a hnu kan zulh i nifatin te mu zeidah ka nunnak ah ka pasal ca ka nupi ca Jesuh Khrih nih zeidah tuah seh ti a ka duh hnga ti kha kan zulh ṭung lo ahcun Khrihfa ka si timi lawng nih cun vaya kan i ṭhennak tu khi tlawmpal te a hei push deuh la deadline kha hei push deuh la cu lawng lawng cu si. Khrihfa timi min nih cun a funtom lo tiah ka ruah. Kan nupa tein Khrih kan zulh ti lawng lawng ah khin vaya a kan funtom la tiah ka ruah mi si le na biahalnak ka khen lo so zong si le dang hna ka far le hna nih van chap ve te ko hna seh. Mah te ah khan te keimah nih khin ka lung a ummi tu counseling ka rak laknak ah khin marriage counseling hi a rak kan chimh i te mah ah hin zeidah an rak chim i ka lung ah zeidah tangbi nu le va nan sin nan rat tikah counseling zeitin nan tuah hna lai tiah timi hin a kan ti tawnmi cu tu Korin cakuat chung i dawtnak timi mu dawtnak cu ṭhatchiat a ruat dawtnak cu mi cung zaangfahnak a ngei ti an ti si tikah kei cu Khrihfa kan sinak kha Pathian cu dawtnak a si kan ti cu mu i dawtnak nih hin a kan funtum funtom ding hrimhrim kha kan si cu ti i sinain kha dawtnak kan neih lo ah khan cun zeiticun dah a kan funtom khawh hlei lai timi te tu kha i dawtnak kan nei ahcun intuar khawhnak zong kan nei mi zong kan ngaithiam i te vialte mah vialte kha kan cawnpiak mi kha va si tikah i kan Pathian lila kan biakmi lila zong kha dawtnak Pathian te kan hei ti ṭung i kan innchungkhar ah kan nupi cungah kan va cungah kan fale cungah dawtnak kan langhter khawh ṭung lo ah khan cun kei cu tu siavan chim ka hrawm lei ti duhnak cum kha si. Khrihfa kan si kan hei ti ṭung i dawtnak kan neih ṭung lo i cu zei nih cun dah kan funtom hlei lai ruang cu dawtnak ngei lomi cu Pathian thei lo ti khi si ko cang tikah khan te tikah tampi hi Pathian kan thei kan hei ti ṭung i dawtnak ngei lomi tampi kan um ti khin ka hmuh ve cu mu kanmah le lila zong hi tin kan hei chim lengmang na te ka innchungkhar ah hin zeitin dah dawtnak kan langhter zeitin dah Hi ka ka va ruat tawn ah khin ka thin kaa sum khawh lomi khi te a thin tawi takmi a thin kaa sum khawh lomi khi si si caan khin ka ruahmi cu dawtnak nih cun in tuar khawhnak ngai ti ah khin zeidah ruah ti cun amah hi Pathian theimi kan pa hi Pathian theimi si seh a in khawh ding si ti tu khin ka ruah piak lengmang. Keimah nih self control kaa sawm khawh ding si ti khi ruat lo khin mu. Khatalei nih hin Pathian thei seh law a rak in khawh hnga ti tu khin ka rak ruah lengmang. Taktak si cun keimah kha Pathian ka theih tak si cun self control timi ka ngeih ve hau timi ka si tikah khin a chel chang ahcun vun siavan vun chim mi ah khan vun chap udum ti si ti ahcun mi chanbau ka si timi cu lunglawm in nan va si dah timi hin kan tla dih lengmang te ka ruah. Kanmah nih kan chanbaunak kha khi cu pa la lawng te khi cu hmaan ko i nu dirhmun ka va si ca lawng a si kho men ti. Pa nih a kan hruai lai i pa nih spiritual leader an si, authority an ngei timi zong ka zumh ko, a kan hruai khawh bik ding khi si. Asinain khatalei ah kan philh lo dingmi cu kanmah pumpak nih a chanbaumi kan si timi kan i theih i kha bantuk kha kan i zuam duh cio lo ah khan cu a ngah rua lo timi mu a si kho rua deuh rua lo timi ti hi cu ka vun pom tikah hin i Khrihfa kan si sia cun dawtnak kan ngeih hau i cun mi chanbau ka si timi lungput ti hi cu a ngeih ding hrim si. Kha bantuk umnak innchungkhar ah khan cun zei dah nuamhnak cu um ti hnga lo timi tu kha cu ka biahal si. Bor chap ding na nai mi. Okay. Sa. Nangmah sinah khan kal ka duhmi cu nuva karlak pehtlaihnak a sersiam pehtlaihnak ṭha a sersiamtu le a hrawktu bik hi zeidah a si lai dang tiah nangmah nih na ruat? Sersiam dawtnak cu Dawt okay dawtnak kha cu zei kan ti la emotional in kan ti hama feeling in a kal hai ti ko si. Asinain physical velo hi la tu in atu kan mai kan hmumi pawl khi pana man phaisa zong si ko hnga na rian zong reng zong pawl ti mi rum zong mei sifak zong ti bantuk khin zeitin dah nangmah nih na ruah ning si? Pehtlaihnak a ṭhat biknak cu dawtnak dawtnak pin lei ah khan nak kha pakhat nak kha va siseh law a pahnihnak ah tikah e makha kei kei ka ruah Ke rang ti ah khan cun a zoh va chia ngai hnga nai sinatin minung he minung pakhat kan duh lai ah kan zoh hmasa bik mi cu zeidah mah duhnak hlan ah khin zeidah a ra timi cu a ṭhin ci ka ti ma zohchonak te nak te khi a ra hmasa. E mah nak te um hmasa lo ah khan cun ho minung hmanh hi kan duh kho hna. E kha si te la kan val zong nih an kan duh hlan te khin ai te a kan upatnak te khi pakhat te khi um hmasa. E pa si zong ah a kan zoh hna tikah khi aa theng lo a pumrua ṭhat ca lawng kan kan upatnak te khi pakhat khi um hmasa. E mah hnu ah khin duhnak timi khi ra e. E mah kha kha si e mah kha si duhnak dawt duhnak hnu khan cun dawtnak kha ra ko e, dawtnak cun theihthiamnak kha ra ko e. E e mah hnu ah vun pe ka duhmi cu khi pakhat khat nih pa nih khin va nih khin an rak kan upat ve mi a ṭhin an rak kan ci ve mi te khi rak si khi ha e a ṭhin an rak kan ci nak te khi um ve khi ha e mah kha e ma cun chim mi cu kan let kho ma dik e phaisa hi cu a biapi ko dawtnak hin cu phaisa cu a biapi tuk hringhran. E kan kan khawl an ti cu pheng e yor kele de an ti phaisa nih hin nomnak tampi a chuah. E phaisa um lo ahcun ngeih lo ahcun chungkhar cu i siknak zong a tam deuh. E ma kha si phaisa ngeih lo cun ngah lo kha si dawtnak in khan le theihthiamnak dih in khan a rami kha si. Ma cu a biapi tuk ve mi cu rian ṭuan ṭi khawh timi kha a biapi tuk i a hlei e zei kan ti lai aa za pah mi nu tiah khan cun khani khan cun khanu khanu he khan zeitin rian kan ṭuan lai timi kha pa nih khan aa timh cia. E keimah duhnak lawng tein ka maw timi kha pa nih kha aa timh cia ha. E mah duhmi lawng te mah duh ning in mongh ding nu ṭhit duh sia khan cun a molh deuhmi kha e mah ka si a si si lo le hai nu cu a za bak mati cun a za a vai tian a lai sinatin e kha hnu ah khan kan i um ah a idea ko kha amah he rian ka ṭuan ṭi kho lai maw, keimah lawng tein ka maw i ka mongh tikah hin keimah lawng tein ka mong kho lai maw, lo ka lo tikah anih khi le khi si tikah zeitin kan i vei tuk lai maw ti te hna khi i zoh a ṭha ngai te khin khi ruah. Na biachimnak cu ka khiang kho ma, na biahalnak cu? Pehtlaihnak sersiamtu lei kap in khan te na chim i Asia cun a hrawktu bik khi zeidah a si tiah nangmah nih te na ruah? Ota atu kha ne van chim bantuk khan khi zeihmanh khi i remh duh lo, zei kan ai lei kan sining ten cu pa dan ka chim ti hrawng hrang e nu zong nih cun ka ṭuan kho ve cu ta ka chim mi ngai ti khi keimah tinak si lo in khan khi a rengh tuk ahcun a rengh tuk ahcun a cat ko lai. Mah ca khan khat lei a khan cun kan chungkhar hi fek seh ti ah khan cu khat lei nih khan dawrh kha hau ko hnga. E kha si thlachiat ruah kan ti lo, thlachiat ruah timi hi siavan ṭha me vai mirang holh ka duh tuk lai holh ahcun ka ti thlachiat zong kan ruat thlachiat ruahnak te khan a mi te thlachiat ruahnak te khan khat lei nih a rengh khan cun khat lei nih ang kha ṭha ko lai. Te kana lawm tuk. Siavan le ku cu le zing te maka zon te cun chap nan duh mi ma? A hrawktu le a sersiam khotu kan ti la maw? A bor nih van chimmi kha tling ngai tiah ka ruat le mu. Pa nih kan nupi le sinin kan duh bikmi hi upatnak kan timi te kha si, respect timi te kha mu. Kan nu nih a ka upat lo ti ai ruah cang cun pa hi a dawng bak ti khi si. Ca upatnak timi kha le khatlei kam ah van pial ta si cun kanmah nih upat awk tlang kan um ve um ve lo ti kha cu pa pawl nih kan rian nganpi ka si hnga le mu, respect. Nu nih hin pa sin an va le sin in an hlam cemmi le an duh bikmi cu safety and security mu. Ka him lai maw, chungkhar a ka cawm keng kho lai maw ti kha si ko. Phundang cun kan pa hi cawm keng kho tu si maw timi kha mah kha an zoh bikmi kha a tel ve ti kha si le kha pahnih te kha atu nan van chimmi Sisui he Borku nan van chimmi thinlung le dawtnak he dangdang kan ti pin ah khan mu van hmuh khawhmi cu kha pahnih kha a tlau sual ah khan cun nu le va khi hmailei cun lam kha tluang lo ngai ding khi si. Kan nu nih a kan pa hi vei ah ka thinlung ngandamnak silo a ka tu a ka vel a ka si tu si ti a ruah cang hnu ah khan cun a ka ral cang te a ruah cang hnu si khan cun a ngah bak ti lo cun vei ah vei ah ka fale ca le keimah ca zongah a herhmi ziah mah hi a kan damh piak khawh ṭung lo ti a ruah cang si ahkhan cun loh bak khi si. Tu ve bantuk in kan pa le zong nih kan nu hi ve ṭihzahnak timi le upatnak timi ka cungah zeihmanh a pelte hmanh neih ṭung lo ti a ruah ve cang ahkhan cun loh bak ka si le kha pahnih te kha kan pahnih tein kan i theihthiam piak ve si si ahkhan cun a tluang ngai lai. Kha pahnih kan i theihthiam piak lo si ahkhan cun a kan dawn ngai tu si ko lai ti khi. A lenglei factor ahcun tuan ka chimmi kha kan nih Laimi thawng cun rak telh bal cang kho. Chungkhar khi extended family pawl mu, kan chungkhar khat lei khat lei chungkhar pawl nih tu hi kan hmuh dawh ngai. US zong ah kan buai ngai mi cu nanmah chunglei phaisa kuat le kanmah chunglei phaisa kuat ti kha buai peng khi si. Le kha vai ah thil hme te lo na tin ti chungkhar kong kan van hlat deuh tikah pastor kan kan theih lengmang mi cu mi hi kong ah hin kan sik a tam ngai ti khi si. Le kha poi cu team pakhat kan si ti hngal loin nanmah le kanmah timi mu, nanmah le kanmah timi hi a kan hrawk tuk tu si ti cu US zong ah hin te us versus them mu, kanmah le anmah. Tahchunhnak ah US zong ah hin kan nih Mirang, an nih Minak, kan nih Minak, an nih Mirang timi nanmah kanmah timi nih hin a kan hrawk tuk ti kha an ti tawn le nu le va karlak zong ah nanmah chung kanmah chung ti kan ti sual siang zangah lo, kan chung le tiah kan ti khawh ve hna cun tha ngai ding mi khi si mu. Sihmanhsehlaw kan nu le hna kha nan chung le ti hna ka ti si si kan cun mah kha ai dawh lo ngai cang mi khi lo. Kan nu hna nih nan chung le ti cun ai dawh lo ngai cang mi khi lo. Kan um cang ahcun kan pahnih tein kan chung le ti ve hna usih law pa zong nih kan nupi le hna ka khoi nan chung, sorry, kan chung le Laitlang lei ummi phaisa kuat nan hau cang maw ti bantuk kha van i ti thiam ahcun tampi ai ning ding khi si le cu zong cu kanmah le dirhmun cio neih lai. Tahchun ah cheukhat cu kan chung le kanmah hi Lai hritlai pawl kan an um dih, kan nu kan nu lei Lai hritlai pawl hna kha ramdang an um dih kha bantuk hna ol zong ol deuh hnga. Sihmanhsehlaw nu le Lai hritlai pawl zong um, pa le Lai hritlai pawl zong um tu ah khan kha zawn te i theihthiam lonak kha um tawn lengmang kha te khan kan buai ngai nak si ti kha an ti tawn. Ko Julia zingta chap ding na ngai mi ma? Oh, eh, talo bor ne chimmi ah khan ka ka uar ngai i na tiin khin te ka uar ngai e. A fawinak te in ka chim ti cun i cohlan, pakhat le pakhat i cohlan thiam timi te kha khi cu ka uar ngai mi khi si. Keimah ka sining hi ka ṭhatnak ka chiatnak zong kha ka ṭhatnak ka chiatnak ning tin ka ṭhatnak lawng cohlan si loin ka chiatnak zong kha a ka cohlan ve hau timi te kha te mah kha kha biapi ngai mi si ve tiah ka ruah. Mah di cun communication te pakhat le pakhat i chawnhbiaknak hi a hrawk khotu zong si, a remh khotu zong si tiah ka ruah. I Laimi ah kan ton lengmang mi i capo biatak in ka chim tawn mi kem zong khi ka harh ngai tawn mi zei si ti si ahcun kan ni cu Laimi cu ti kan ni kan he i zoh lai mi khi a chim duhnak si rua tiah kan mah kan ruahnak kha chim kan hmuh ter. Keimah nih khin siavan ṭha nih khan mati khan a chim duhnak si tiah ti, siavan nih khan maka sui chim duhnak si lo dawkaw ti zong a si lo, makhan si ko timi kha nu le va karlak zong a fawi te tiah ka ruah. Mah tikah nu nih zalo example ah ti pangpar rak ka cawk piak kan hei ti ko hnga i chim ding kha kan duh si si ahcun pangpar rak ka cawk piak ti kan duh si pangpar rak ka cawk piak ti chim ko ding kha hei chim ha rong lo hei i vel lengmang i amah theih tin theih ding si ko. Mah ti cun mi nih cun an vei hei ti tha tein honest tein bia kan i ruah lo mi pawl khi cu a tha lo tiah ka ruah ti cu si lo le pa zong nih khin tuah tuah piak khawh tak lo ding mi kha Capo biatak in ti tawn lengmang mi ti Laimi nih cun i um hlan ahcun thlapa le arfi zong kan i lak piak ko hna le tiah ti i um dih hnu ah tuah piak lo timi khi cu ka Laimi i kan phunglam bantuk vel hlei timi khi te nu le va karlak ah cun um lo ah a ṭha tiah ka ruah. Kan i ti piak khawh lo ding mi zong kha kan ning ti piak khawh le tiah ti i hlen phunphai hin ka hmuh ke cu. Mah tikah communication timi bia kan i ruah tikah hin pakhat le pakhat lungthiang tein kan duh ning kan duh ning te i chim, kan duh lo ning kan duh lo ning te i chim. Mah ti kan i chim tik zongah a si lo cu na duhmi cu ma cu si ko tiah ti mah ni ruahnak kha mi ruahnak ma puh lo kha a biapi ngai tiah ka ruah i tampi kan i khen khawh ton lo nak cu mah cu pei na ruahnak si ko cu ti a si lo e kei ruah cu ti si lo na ruahnak cu si ko ti tikah i el ding khi tam ngai cu mu tikah kha communication zong nih khan pakhat le pakhat lungthiang tein kan i chawnh i kanmah kan i veimi kha kan i zumh i kan i cohlan piak ve si si cun kan kan i pehtlaihnak hi a ṭhatter kho tu i i ti kan i cohlan lo kan i zumh lo si si ahcun mah nih kha a hrawk kho tu ṭhiamṭhiam zong kha a si i a biapi ngai mi cu tu Bor nih chimmi te khi cu ka pom ngai ve mi cu si kan ṭhatnak kan ṭhat ning kan chiat kan chiat ning ti kha i cohlan i mah kha si lo i cun pakhat um kho mi cu pa pawl nih kan ti tawn mi cu nu cu kum khat nan si hnu lawng nan zia a lang taktak ti mi khi te a kan ti tawn nungak nan si lo cun nan zia nan thu i kum khat hnu ah nan zia nan zia tak a lang te timi kha nu paoh kan si dih lo kho men i keimah bantuk hna hi cu ka nungak lio zong tu ding seh tu zong ka si ma kha atu hi a zia chuak cang rua ten ka ruah mi zong rak si lo kho men ti nak cun ka bantuk ka rak ruah cia mi kha si kho men ka rak ruah cia mi kha i zumh tak lo kha kai cu ka ti duhnak ka si tikah a fawi na in cu nu lo va kan si cang hnu ah khan cun zumhtlak tein te a si thil si kan cu a sining te kha i chimh kha ṭha ti kha kei cu mah nih khan tampi kan i pehtlaihnak kha a ṭhat deuh le i thlen lo kha ti le cu e tuah kho tak lo ding zong kha tuah kho ngai pung sa i chim cu kan i thei dih ko cu bia zeitluk va chim zong ah va le le mah le nupi le mah le va le cu tluk nan ti kho ti kho lo cu kan i thei dih ko mi kha bia kha khi a puam puam khan i chim lem lo ding kha cu te pehtlaihnak te le bia pakhat le pakhat i biakchanh kha biapi ngai ti ka ruahnak kan langhter ka duh ko. Siseh kan i lawm tuk i atu nan chimmi ah khan cun biafang biasiava na chimmi te biafang hman dan te kha te kanmah lei ramdang a ummi pawl hi cu nan chung kan chung timi ah kha te kha a van langmi example a van langmi te kha biapi ngai te khan kan hei chimmi si. Seven pakhat hal kan duhmi cu Nangmah pa dirhmun in khin chungkhar ah khin Lainu pawl hi phawt-hleimi rian an nei tiah na kan ruah ma? Um, ka ruat lo. Ka ruat lo. Ka van hrilhfiah deuh lai mu. Ka ruat lo. Sinain tihin ka ruahmi um. Cucu zeidah a si ti cun kan thiam deuhmi le thiam lo deuhmi um tiah ka ruat. Tahchunhnak ah khengṭawl hi nu rian a si ti ka ruat bak lo. Pa zong nih kan ṭawl ding bak si. Sihmanhsehlaw kan nu hi tahchunhnak ah kanmah kanmah nupa in ka lak si ahcun kan nu hi khengṭawl ah a khul hei ran ning le hei thian colh ning khi a mak khi si. Le anih nih mi panga a lim dingmi kha kei tuah ning law mi pahlei nga pakul hna ka rau hnga. Kha tikah amah lila nih khan zong cu kai zuam lo in ka huam na lo bu ka tuah mi si kai zuam ve ko bu ah khin ka ti khawh lomi ka si hnga. Le tuan nan chim bantuk tahchunhnak ah nu hi detail oriented nan si ti an ti. Nu hi a pawngkam mu detail hmu khomi nan si ti si. Pa kha cu kan bau bak. Tahchunhnak ah thil kawl le bang ahcun te pa he kan nu nih hin a ka sik cemnak thil kawl a si lai te ka ruah. Thil kawl a ka fial lai ka hmai ka um bak ko zong ka hmu kho lo. Le kha bantuk ah khan vai ah a van ra le dak te hi hmu ko ni ca vai phoih ning mu. Le ka chim nu Pathian a rak kan ser ning ah nu hi detail oriented deuh hna nan si pa hi hmailei deuh hna hei zoh miphun kan si le kha bantukin efficiency ti lai ti kanmah le kan tuah khawh deuhmi ah ka kan ṭhawn deuhmi le kan thiam deuhmi kan ṭuan ti si ahcun khan nih khan ka chim cang bantukin chungkhar kha nangmah keimah ti tuan ka chim us versus them timi kha mu kha ti kan hman nu mah hi nu na rian mah hi cu pa na rian ti kan ti sual si kan cun kha khan gap um cang rua tiah ka ruat. Kha hrimhrim kha man ding si lo. Pakhatnak ah kan i bawm lai ti tu kha ti i tu kan i bawmhnak ah cun hi kan family hi kanmah hin a mawngtu kan si kan kan i bawm lai i cu kan i bawmhnak ah hi kan family hi hmai ah rang cem in le ṭhawng cem in le dam cem in kar hlan khawhnak ding ah cun mah hi nang na tuah ah hin a ṭha cem lai mu hi nang ti cun a ṭha cem lai ti khi kan van i phawt thiam cun tahchunhnak ah kan nu hna hi leng ah rianṭuan kho bak si ka zawn ram ah siang ṭha tein dihmi si sihmanhsehlaw ani kan nu leng chuak kan inn ah nau um ning law kan fale kha nu hi Pathian nih an sernak hna nurturing deuh nan si tikah kan ti kha pahrang an pek pa, pa nih ṭuanvo hi la ning law kan fale kha tampi an chambau lai zoh ti ka zoh khawh ve ko lai caan cu liam ve lengmang ko lai na tiin caan sau kal hnu cun kan fale hna an han ṭhan tikah duh ning an ṭhan lo tikah a sungmi lila kha kanmah lila kan si kha tikah khan Pathian nih kha zong ka rak hmuh tuk caah khan vai ah pa hi provider deuh si law nu hi nurturer deuh mu si law chungkhar ah detail tein nan tuahmi zong a ṭhat deuh tikah kha kan ti tikah kan pahnih tein phundang cun cun win-win situation ve si tikah cu kan awng ve ka ti lai cu cu si lo i kha ti kan kal lo ah khan cun ka khi kan vaivuan kho men. Cucaah na bia halnak man si cun um lo mu um hrim lo mah hi nu rian hi pa rian tiah ti ding si hrimhrim lo lai le bang ahcun kan rak chim deuh tawnmi cu nu rian ruahmi cu chungkhar i hmunphiah rawl suk thil suk ti bantuk pawl ve kha si ko le kha hna kha cu nu rian hrimhrim zong kha si lo pa zong nih kan tuah dingmi le kan tuah khawhmi rian bak kha si. Sihmanhsehlaw nuva kan hun si tik i chungkhar khat kan hun dirh tik tu i kar kan hlan tinak tu ahcun hi ti kar kan hlan ti hin a rang bik lai, a ngandam bik lai, ai dawh bik lai, ṭha bik lai timi tu kha kan pahnih tein i ceih ṭi i kha ti kar kan hlan ti khawh i kha kanmah le assignment cok kanmah le kan assign kan i tuahmi te kha mu kan tuah ti zongah kan i bawmh pah si si ahcun kha khan dah a tluang bik ko lai ti kha ka ruat le ya nu rian pa rian ti kha um hrimhrim lo ti kha van chim ka duh mi si ko. Second lawm tuk a karlak ah Gu Julia van hal kan duhmi cu tuan ah ke kan biahram ah kan tampi kan hei tenh ta mi cu Chindiana timi Indianapolis kong kha kan chim ṭheo i Laimi tambiknak Chinmi tambiknak kong a si ruangah khan e Nanmah dirhmun ah teh zei hi dah chungkhar buainak a chuakmi hi chungkhar buainak a chuakmi vialte lakah a maru bik hi zeidah a tam bik? Cun zeitluk khan dah kan si timi maw lam ahcun nanmah nih nanmah sin a phan tawk kha mah ti kha van kan theihter ta law ka duh ngai, theih kan duh ngai ko. Atu nai ka chim bantuk khan te hi Indiana kum na kum hnih te lawng si rih. Ima kum hnih kum chung ah hin a leng zong chuak tuk i mi he mati khi a va tel tum tuk mi zong ka si lo tikah khan a leng tampi ka thei lo natein kan zung khan chung kan ṭhutnak nak ah ti rak rami pawl ka si. Khati ruangah an zapi tein kong kan chim dih lo tinak zong ka si lo. Kan zung rami zong nih kha kan kong kan chim ti lung ra thei hi si lo sin phun dang an rak ruat hlah lo timi te kha vun danh ta ka duhmi cu natein tam deuh hi a tlangpi cun an i khat pah dih ngawtmi cu zei dah si ti si ahcun tunai ka chimmi kha pa pawl lungkhon ruangah hin si tiah ka ruah i thlen duh lo ruangah hin mu a bikin a ruang cu zei dah si ca nu le va rian ṭuan ṭi ko bu ah pa nih phaisa kan tlaih ding si ti phaisa an tlaih dih an nupi le nih an ṭuanmi zong kha tlaih piak dih i dawr va kal ding hmanh ah khin fale nih ei ding ko ko ah khin pa nih chuahpiak duh lo hei ti bantuk pawl hna um mi kha bantuk kha nu le nih an ti tawnmi cu kan fale ei ding ko ko hmanh ah cawk ding ah a siang lomi pa he cun ti cun na ka um khawh lai ka fale ka zoh hna in ka zaangfak mah ti ka keimah tein nuhmei bantuk um i ka fale zohkhenh hmanh ka duh deuh tiah timi nu zong tampi an um. Fawinak cun tikah phaisa lei in kan ti le cu pa nih pa nih cun zeipaoh lutlai dih ding si timi i tlaih i zei kha i tlaihnak khan hman lo ning in tik lo mu abuse power abuse kan ti le ti tuah kha ti a hman lo ning in chungkhar ah hruai ma cun tu siavan nih chim tu kha Pa lei chungkhar lawng te kha phaisa he tampi hei kuat i nu le chungkhar vial kha kuat duh lo i an timi cu nang cu inn ah na um i rian zong na ṭuan lo ka chungkhar lawng ka zoh hna lai hei ti bantuk i pa kha rian ṭuan khawhnak hnga ding ah nu nih inn ah um i rawl chuan piak fale zohkhenh piak mi ruangah khan a chung le zong kha kuat piak ve ding si ko mi kha tuak ṭung lo i keimah ka kawlmi cu keimah ka chung le ca a si ti ngaihchia ngai sinak cu a cheu cu si ti si cun Anmah inn chungkhar vial hin ṭhutdan le cabuai hmanh ngei loin an fale ei le ei awk le din awk hmanh siang loin Laitlang lei vial ah cun an chungkhar hi inn ṭhaṭha sakpiakmi tiah a timi a rak mitthli rak rak ṭapmi nu zong an an tlawm te lo kan sin ah hin mu. Kan pale nih an chungle cu ticun an tuahpiak hna i phaisa an cah hna paoh a kuat hna i kanmah ka fale vial cu mah an zeilo Bible thi te din kan duh an ti hmanh ah kan dinter hna lo hei ti bantuk mu mah ti cu rak ka cawkpiak tiah an ti hmanh ah hin kan cawkpiak kho hna lo tiah kan ti kan fale vial cu hei an paw kan reh hna i amah kan pa chung na zohkhenhnak ding caah hei ti bantuk pawl khi kha bantuk kha um ahcun a dang a biapi bik cu tu kan chim lengmang mi kha zei dah si ti si si ahcun Nu nih rian an ṭuan ve tikah innchungkhar kha kan zohkhenhpi hna lai ti um lo in te. Rian a ṭuan ve komi, shift aa thleng ve komi nih khan nu nih rian ṭuan pah buin rawl chuan pah, a fale kha zohkhenh pah rih hna. I pa cu rian ṭuan bak lawng ṭuan mi hiti bantuk pawl kha. Khi tikah a tam a tam u hi cu cun dah um rih hoi ti si si ahcun Nu rian an ṭuan sisi ahcun tlangval an nei lai nungak tiah pa dang an duh sual hna lai ti phan i rian ṭuanter duh lo i inn ah a hreng bak mi zong khi an um ve. Tikah kha bantuk zong kha tampi tikah a tam u khi cu te fawinak in cun kei cu ka ruahmi cu keimah nih pumpak in te counseling lei in ṭhang in kan van si cun pa pawl i insecurity timi pa pawl nih anmah le mah cungah zumhnak an neih lomi nih khin chungkhar ah khin buaibainak tampi chuahpi tiah ka ruah. Pa nih khan zumhnak anmah le mah an sining cungah i zum hna seh, ka nupi le ka fale zeitik um paoh zongah dawt ka dawt hna si si ahcun ka nupi le ka fale nih an ka upat lai i an ka ṭihzah ko lai timi i seihchiah an neih lo tikah khan an thinphan lung in ema kha tuah hlah kha ti hlah am ti khan um hlah tiah ti control nih timh tuk nak ah khin chungkhar tampi hi a rawk timi khi ka hmuh i cun khatalei zong ah khan kan ti mati kan ti ruangah khan pa lawng te maw chun a rak ṭhat lo cu nu zong nih a cheu zei si cu va le nih thil leng ṭuan mi in khan duh paoh in rak hman ve i va le kha tlawmpal te hmanh bawmh duhnak lawng si lo i a thli tein chungkhar hna phaisa rak kuami nu zong kan tampi ve va an vale nih kan e phaisa tam ngai kan nei cang i pakhat tuah ding ah kan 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 ni ready cang men ti rak ruah i zeihmanh beng ah rak um lo ti zong kha rak um ve ṭhiamṭhiam. Mah tikah tu ka chim tikah khan nu kei cu nu le pa ti ti zeilo zung i ṭuanmi kan si tikah nu lawng te ṭanh pa lawng te ṭanh ti ti awk kha ka ṭhat lonak cu te ka hmuhmi kap hnih lei in khan chechang khin nu hi am ti ti hin kan sual hnga aw ti ka ruah caan zong khi um chechang ah Pa zong hi zei tin um hnga ti ka ruah caan khi um. Nihin bantuk hin nu hi ra le an mitthli han an hnam tuk an rak ṭap le e nu pa pawl cu te ka thin khi hung le a thaizing khin pa pawl khi zaangfak te khin si hoi le pa te khan abor ti tawn mi hi hei re re a lai nu le a ṭha tuk kha le pa pawl zong hi an rak cei ngai ve mi ko nu pawl nih kan rak hrem ngai mi hna an rak um ve da ko ti khi tampi khi keimah ka zung ka ṭhut hnu in keimah pumpak in ti ka lung tampi a ka thlen mi um mi cu keimah pumpak zong a bor bak tuk kha si pa pawl hi rak ti rak au peng bak mi ka si ve na ti hi zung ka ṭhut dih hnu hin tampi ka hmuh mi ah hin nu pawl zong hi kan rak sualnak rak tampi ve te va le fale ṭha te zohkhenh duh lo i mah nuamh duh le mah dawh duh le mah caah ti ti keimah kan hna ngam cun za keimah ka duh cun za keimah ka siaram cun za tiah ti a rak cawlcang mi hun tampi ve fale zong zohkhenh huaha ṭung lo i ti va le fale kha ka dang i um ve mah tikah hin a fawinak in cun ka minung pumpak he khin kei cu minung pumpak deuh hi kan rak si ko timi kha mu tu kan chim lengmang si si ahcun Pathian thei taktak u si law, dawtnak ngei taktak u si law, kan va cungah, kan nupi cungah kha bantuk lungput kan ngei hnga maw, nangmah na chung ka chung timi kan ngei hnga maw? Taktak si si ahcun mah hi kan chungkhar hi kanmah chungkhar pei si cu, mah chungkhar nak in khan zeiruang dah a dang kha kanmah kan nu le kan pa le kha kan dawt deuh hna hnga? I timi ti khi khua khi a ruahter lengmang. Miti ti ruangah nu le pa le le dang u le nau le zohkhanh lo ding khi cu ka ta lo zohkhanh ding khi si ko na ti. Kan pakhatnak bik first priority cu kanmah kanmah chungkhar kanmah nih kan dirhmi chungkhar kha si timi khi kan i fiang lo i thil usa tam tuk pek cun khatlei ah chungkhar pa bik ka si ti abuse tuah cun khatlei ah nu le nih val le nih zumh tuk hna kha abuse rak tuah hei timi kha ti i mah ca khan kap hnih lei khi su zungzal timi te kha van langhter ka duh e na ka halmi ka khiang dek mu. Se kan lawm tuk e kan halmi leng in na van chim a ṭha ṭhiam ka. Ubor ek nangmah hal kan duhmi cu Europe dirhmun in ti nangmah na hmuh ning zong cu siseh cun tuan do Asia van ka halmi innchungkhar ah nu hi khin hleimi rian kan nei maw ti ti kha mah biahalnak pahnih kha nangmah kan van i hal ta. Si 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 ota ke velau thongbawi nupi u cer nih kha rak chim bal mi cu zei si ti cu nu cu ke kan rak update tuk ate kan update hi pa nakin a sang deuh peng ate ke kan function khi a tam tuk te thei thiam ma se ta chim bantuk khan e tahchunnak ah pa nih kha inn kan sak lai adi okay inn sak champhiu kan cawk thing adi na te nu nih cu dah kan ruah avun di khan thlala ong zal zei zong dah that lai kan te inn chung sofa dah that lai kan te khi kan ruahmi extra in pa nak in a leng kan ruahmi kha tam tuk e ma kha kan ruahmi kha tam tuk ma cun kan thazaang nih khan a phan fawn lo tikah khan e kan te kan ba le kha kan kan zai hnawh hna ka ti lai cu he kan zai kha a tam tikah khan pa nih hin zai hi le an rak celh ve hrimhrim lo e nu nih hin le kan mah nih kan kut nih a zo khawh dih lo tikah ma kan ai puang e pa ka he kan zai hnawh hna na tiawh ve lo ti kan lungchung kan ruahmi kha e ma cun a hlei in lai nu he zeitin dah kan si ti cu kan zai a tam tuk kan zai a tam tuk e zei ruang dah si hnga te khin keimah ten khin hlathlainak hi ka hei tuah ve zei dah si ti si ahcun bia khi kan duhmi te khi ṭha tein chim khi argument ṭha tein pek e bia chim khi kan thiam lo e cucu kan kan tingyai sini ruang zong a rak si kho men lai te ka ruah Kawlram ah si an kan kai ah siama ma ti cun kan ti tikah thu na holh tam an kan ti cu mu ṭha tein chimnak ma cun innchung khuakhar ah biaruahnak caan khi rawl ei lio caan khi si ma ai kan holh ahcun holh hlah an ti kan ti pakhat kan chim zong nu fafa nih holh hlah an kan ti cu mu tikah Lai nu hna nih kan kan ruahnak khi ṭha tein chim thiamnak khi kan ngei lo cawnnak khi kan rak ngei lo bia chim kha kan rak cawn lo tikah khan innchung khuakhar ahcun e zei kan ti lai ma kan duh mi kan pa ma ti cun ma ti cun ma tin tuah ding si te ṭha te chim ding kha kan thiam lo e ma ka he a zai hin kan zai e ma kha a ṭha a ṭha lo mi si kan i ṭhinh hau khat lei ah a um kho ve mu zei ti si ahcun pa zong nih khan e kan nu nih hin zeidah a chim duh te ṭha te duah lo in khan nu pi le nih chimmi paoh kha zai lawng te a rak hmumi pa zong kha rak um si ve tikah khan nupi nih hin ṭha te a chim ah khan cun ṭha tein ngaihpiak a zai khan cu a zai mi kha va si ko e a va zai cu ta natin zai lo in bia ṭha te a chim caan si ah khan cun va le nih ṭha tein ngaihpiak e vai zong kha a ṭha ngai ve tiah ka ruah. Na ka halmi cu zeidah si caw? Europe le kan dirhmun piatana kan tonmi te chungkhar buainak kan tonmi hi zei ruang bik dah si tiah Europe dirhmun ka. Si ka chimmi Ka hin cun duh zong ah duh lo zong ah rian ṭuan hau, rian ṭuan hau tikah ka chim cun nu cu rian ka 100% kan ṭuan hnu ah khan inn ah inn thianh a hau, vei tuah kha a hau. E mah kha kha kan hawi nu nih cun a ti tawn nih cun nu hi cu zahnih 200% kan ṭuan ne inn rian he kan pawcawm rian he kan tem tuk ke a te mah ah khan a biapi mi cu kan vale nih khan a laih theih taktak kha hau ve. Rianṭuannak ram kan um tikah kan nu hi a ṭuan ve hi ta, rian a ṭuan ve hi ta. Ati mirang pawl khi kan theih ko hna cu kha ka nu kan nu kai ngakchia ka dong lai nang ro rak chuang mu an ti na e an ti ko cu mu. Kan nih lai pa tam deuh cu e ti ni tlang ṭhu tikah han rian khi phone zoh e sofa cungah tlang ṭhut si cu mu khan nu nih khan ngakchia zong zoh ro zong chuan kheng zong ṭawl si ti ti khan kha zei kan ti lai thin zong hi a sau cawk lo Pathian zong khi ruah cawk khi si lo ni a tam cu mu zan a tam tikah khan khi zei kan ti lai mah mah a vun i chap ma cun vun zai vun zai i khan e kan nu hi a ba cu ta zai ve ko seh ti ve lo in na hngal le nu fa nih ka za cang na ti rian ka tuan cang na ti na za na ti na ni ca na vai ti bantuk khan sik nak kha vun i thok vun i thok kan i sik lio kan thinhun lio kan i ti mi hna bia khi vun i tuak ko pastor van tha mah khi zei kan nu zei tluk in dah a lungfak in ka ti lai kan pa he zei tluk ka lungfak dah ka ti lai te ka ti hna cu mu e mah a mi kan i thuat mi hna kha aa chap lengmang a poi a tam lengmang cun thinlung ah khin hma i ṭhennak zong khi zei kan ti lai i nu le va kar ah dawtnak zong khi a zorter tiah ka ruah i kanmah kan umnak ah hin cun hlathlainak an tuahmi cu zeidah si ti si ahcun nu le va an i ṭhen biknak hi inn rian inn rian em cun phaisa kong ah hin a si ti si mah kha e atu Europa pawl hi cu an nih cu an mak ngai hna e inn rian zong an fel bak hna nu zong nih khi nu khi inn rian an bawmh hna tikah khin inn rian an ṭuan ve tikah khin kan vai e ka inn rian kan bawmh ve ko cu ti zong teinak zong um lo e kan nih lai pa kha cu bantuk inn rian a ṭuan ve si ah khan cun kan bawmh ko cu ta hei ti teinak bantuk na rian kan bawmh na na tuah dingmi kan tuah khan hei ti hrawng teinak phun kha hmangmi kan um i kha kha si lo inn rian timi cu nu rian a si lo e inn rian kha si Theithiam ma inn rian kha cu nu rian si lo inn rian si tikah khan inn ummi nih khan cun kha inn chung i a ummi nih khan cun kan tuah ve kha hau mi si caah khan inn rian hi i bawmh bak khi hau. Phaisa kan kawl ṭi bantuk khan phaisa kan kawl ṭi bantuk khan inn rian le nau zoh zong kha i vai bak khi hau i bawmh bak khi hau. Se kan lawm tuk i Europe le US kan um dan te kha tlawmpal te a van i dang deuh te. US lei khi cu nu le pi le pawl ko Julia zing van chim ah khan cu rian an ṭuan mi an va chuah mi zong kha pa nih zum tuk lo te. Chuah zong ah khan tlawmpal te se ma chim bantuk he ngakchia zoh a rak herhnak ruang zong kan si ve. Le kanmah Europe lei hi cu ngakchia pawl kha thlaruk an tlin sining khin mu cu chiahnak nawl kha kan nei tikah nuva in ṭuan lo awk a ṭha lo ṭuan dih si. Cu bu in cun kan daw ngai ti ko si tu tiang ah cun Europe lei um ci cio. Siseh kan bia lei khan van kal ko sila van kal rih ko sila siavan nangmah hal kan duhmi cu tuan ta vialte an chimmi Ku Julia zing nih cun mah le mah i zum lo ruangah a si an ti hna i nan nupi le nan kha cungah khan nan tlangval lio bantuk nan i dawh ti lo ruangah nan i zum ti lo si lo zong si kho men. Cun nan fimthiamnak a zor deuh kan ti la ma nan hngalhnak a zor deuh ruang zong cu a si kho men i zei ruang bik ah hin dah nu nih phaisa a hmuhmi hi nan duh lo i a hmuh le cangka ah le okay negative side tuk in nan ruat atuan deuh an chim bantukin Ubor nih chim bantukin phaisa na hmuh le cangka nan hngal tuk kan bau tuk e hiti a bia pawl kha okay ha tein cohlan piak kha a har ngai cang na har ngai cang nu bia pawl kha zei ruang bik hen dah a si lai tiah nang na ruat? Na mute. Ce vei ah Sui nih a chimmi insecurity mah le mah i zumh lo timi kha khalei kha tlawmpal te van kal ta ning law kan Khrihfabu ah hin lawyer a retire cangmi ai din cangmi sihni pakhat kan nei hi nih hin a kan bawmh lengmang chungkhar kong thil dangdang tampi a kan bawmh le a hei ka timi cu kan nih kan vai kom ngai i van nan Lai nu pawl an fit tuk ning le Lai pa pawl nan ṭoh ve lo ning hi cu a ka ti. La cu a sinah khan vai ah a thong a thong a thong deng mang da cu a thong thong hi ta ko se kum chau non pi kan bawmh cang le ni chiar khi zarh khat ah ni hnih po po man khat ah tampi hi bawmh tawn hna le a hei chim duhmi cu dang kha si lo tahchun ah kan pale pawl cu an fale birthday hna an hla tikah an thei lo ti bantuk te hna te. basic information te mu an ṭhitum ni hna hna an thei lo ti bantuk. Kan nupi le nih khan cun hei chim khawh thluahmah dih, an fale pali panga zong kha an chuah ni thla an chim khawh thluahmah dih. Cun thil herhmi hal hna zong ah khan ca ṭhipṭhep te khan in ken hei ti bantuk khi si. Cun Mirang holh a chawnh hna zong ah khan nu kha a tlangpi nan fiang deuh, pa kha cu vei ah aw an um tikah khin khi bantuk te nih khin tuan ka chimmi te kha si. Khat lei kam ah pa hi pa hi theihthiam ve kan hauhnak pakhat cu kan nupi le nih a kan tei deuh ko rua e timi kan van neih le cangka cu kanmah le kanmah kha khi kan aa nge mu, kan aa nge tikah makha zawn ah kan nupi le nih vei ah nam nam namnak phun lei deuh in ah na santlai lo ti bantuk phunphai lei nan langhter sual si kan cun vei ah phundang cun anmah lila kha ah khi defensive an um lai khi ko defensive mode khan um defensive an um lai tikah khan a ṭha lo le nu a fit mi nih hin pa tu hi hechet tiah nan forward hna ding si tiah ka ruat. Vei a ruang cu ka ti lengmang mi cu an chim tawnmi cu phungthluk zong an chim tawnmi cu a feedback mi pa timi hnu lei ah khan a feedback mi nu a dir peng ti si le zatlangpi nih mipi nih uarmi pa pafim pathiam pathawng timi pa a hnu lei ah khin nufim a dir lo ngah lo ti si. Nu nih ṭha tein ca ṭhipṭhep tein a nu maw a nupi nih maw ca ṭhipṭhep tein a dirkamhmi si ruangah tikhin zatlangpi a hman khawhmi si ti an ruat an ti le cucu keimah zong nih ka hmuh ngaimi si. Le khatte kamah President Barack Obama hmanh kha a cheukhat nih cun an nu nih mu tam tuk in a dirkamh caah mah dirhmun term hnih tiang zong a phak i kum riat tiang zong a ṭuan i khati umnak kha ti zong a cheukhat nih cun an hei ti le cu zong cu tampi a hmaan lai tiah ka ruat. Le khakha si le tu na biahalnak tu ah khan zeiruang ah dah nu nih phaisa an hmuhmi nan duh lo timi kha na biahalnak kha ka van fiang deuh lo. Ve ah nupi le nih phaisa hmuhmi duh lo cu ruang dah si ti a ruahter ngai. Cu chungkhar phaisa si ko le ve amah bal ti cu mu bank dangdang hna an vai tlaih i an pa lawng rian ṭuan lio an pa bank lawng an hman lio an nu nih phaisa hman duh poah an pa nawl lawng in hman khawh lio an pa nih duh poah a control mi hna kha mu tu an nu nih van neih ve cang tikah an pa kha van nawl len hau ti lo anmah nih duh poah hman khawh ve cang caah kha bantuk pa nih kha bantuk a rak neihmi nawlngeihnak te kha hei sungh cang tikah cu ruangah hei duh lo hna si cun phun dang va si. Sihmanhsehlaw chungkhar ah bank pakhat tha te hrawm ko mi chungkhar ca hmang ṭi ko mi nih nupi le nih phaisa an kawl le an hmuh khawh mi cu i lawmh ngai ding ah khan ka hei ruat ko. Vei ah an va fial mi dah si ti lo ahcun mu le sihmanhsehlaw kha lila ah khan tuan deuh chim ka duh van peh ṭhan ka duh mi cu kan nupi le kha kan nupi le nih pakhatnak ah kan pasal nih hin kan nupi le hi a zei bantuk nan si hmanh kan dawt hna ding si. Rian nan ṭuan pek nan ṭuan lo pek phaisa nan chuah pek chuahpi lo pek ah mu mak kha si awk si. Kha bantuk a si awk ve si bantuk khan kan nupi le zong nih khan phaisa nan hmuh pek nan hmuh lo pek ah nan pasal le cung lungput kha ai dan hrim ding kha si ve hnga lo. Phaisa na hmuh le cangka na aw aan hna ai dan deuh ve si sia khan kha cu nan pa palh si lo kan nupi le tu nih khin kha na phaisa nih confidence an pek si sia khan a poi ngai tinak kha si hnga. Le kha tu kha tin sa ko seh law nupi le na phaisa cun duh tuk ding ma te si ngai ngai te cun. Mah kong ah chim ding kan nei ti ma? Bor zong Julia zong. A na lo se sia van kha ve kan vun hal ka duh mi cu vun hal ka duh mi cu. Van hal van hal ka. Na lo se tu na vun chim te khan a fit bak mi pa nu lei ah nu si lo le nupi si lo le an um si cu mu. Natin a lungkhong bak mi pa na si sia cun nupi le le nu le bia nan ngeih ṭung lo cun si kho ti lo cu thiam ko lo. An si ko hmaan bak. Ya maka zon te kha ma cun pakhat te tikah khin keimah pumpak zong in khin theih ka duhmi zong hi si tawnmi cu ti si ti si ahcun mah theih ka duhmi kan hlan te khan tu ka tunai communication te ka ti lio i ka chimmi kha ti a chel chang ahcun pa nih khin phaisa a hmuh cang tikah hin mati khin a ka nek hnga maw tiah nan i ruah chihmi hna kha tam deuh hnga maw timi hi kan duhmi hi si. Theithiam ma kan i va i thlen lo zong ah a ka vei hnga maw ti i defensive mode nan luh colh mi zong kha zei ma kha kha a ka vei cang lai hih tiah nan i ka pe colh mi zong kha ya nu le va karlak cu kha i ka pe colh cu hau maw timi kha ka cu theih ka duh te. Ma cun khatalei ah ya ma ma kha kha si ko e kei tu chel chang ah cun zei tluk nupi le nih support an duh zongah nu le nih support duh zongah in chimin ngeih hei ṭung lo cun ti cun dah a fit mi pa cu nan si kho nan si kho ngai hnga maw ti. Ha ma ka cu mu se van le van le sun mu phun dang ka chim duh. Nupi le le nu le ngai ngai dirkamh lo mi hi fit rak dirkamh lo cun fit har ngai ti ka chim duh bia. A fit mi si khawhnak ding ah cun nupi le nupi le le nu le nih rak dirkamh le cun kan nu le kan nupi le kha a rak fit bak mi an si ti khi hei chim duh mi si le cun khat lei kam ah tu na ti mi kha. Kan nu nih a hei chim tawnmi hei chim peng ko hnga. Hei chim tawnmi hei chim peng ko hnga sihmanhsehlaw rian a ṭuan le phaisa van hmuh zawn te ah khan a chim ning te le a aw cawi le a aw niam zong ai lawh ko bu kanmah tu nih eh phaisa na hmuh le cangka in vei ah na aw sang deuh mi lo ti bantuk kan ti siah kan cun cu kanmah insecurity na timi kha maw kanmah kanmah kan rak zumh lo bia si ko. Cu vei ah pasal le pasal le mawh deuh si tiah ka ruat. Pakhat te mu mah khan hei chim duhnak cu nu nu nupi le va le khin mu zei kan ti lai nangmah zong khi na tlanval lio i na thil hruk le atu nupi na ngeih hnu na thil hruk hin naa dang lai cang lai cu mu. Nan nu nih tampi an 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 ṭamhmi zong khi um sinatein nan nu nih khi ti deuh na hruk naa dawh tiah an timi hei duh lo pi khin hei um peng law mah khakha na si kho hlei hnga maw timi he kei cu kha ruat deuh hna usih ti hi ka hei duh caah khin kan hei hal bia kha si. Thil sang ahcun Lai Laimi tampi nih khin nangmah kha kan hei el duhnak a si lo natein khin emphasize tuah deuh ka vun duhmi cu ti Laimi tampi nih khin thil sang ah a nupi le nih mitin dok a ṭha deuh mitin ti tuah usila ṭha men lai tiah timi hi kan pom khawh lo tikah khin kan innchungkhar khar ca si ko mi nupi le nih cun cun kan va le simi cu tla hna seh ṭha hna hlah seh ti kan in duh piak hna lo cu mu ṭha hna seh ti kan in duh hna i ruahnak kan in cheuhmi hna nan va zulh khawh ve ve lo sual si si khan cun ṭhatnak he a va um mi hlei hnga maw timi kha ruat cio hna si ti ka hei duh bia kan hei hal mi khi si ka lo. Bor te mah zawn cun chim awk na nei ma? Ka ngai ka ngai thang lo. A tling ka a tling ko chimmi. Siseh. I cohlan piak thiam le i pek thiam i pek thiam mi zong ah khi cohlan piak thiam a hau tinak ti ti ko sih. Le kan biaruahnak kha van lan deuh u sila ihkhun cungah zeizong vialte hi aa ke problem hi aa sin dih ti hi nuva kong an ceih a chim ah hin cun kan theih tawnmi si. Hi kong he pehtlai in a chung taktak lei kan van luh hlan te ah hin siavan nangmah sinah rat ta ka duh ko. Ṭhit um hlan ah hin ihkhun cung caan hmanṭinak hi nang zeitin na hmuh? Cun nangmah na hmuh ning zong si zong ah cun kan biaknak lei zong hoih zong in khin teh zeitindah chim ding si ti kha. Aa tuk mino pawl he cawnpiaknak kan tuah poah ka ti peng hna cu nuva sinak he mei bantuk a si tiah ka ti. Mei bantuk a si. Cu mei cu a umnak hmun te kan chiah lo ahcun pakhat ah cu mei cu a umnak hmun te um ahcun a ṭha, lumnak a kan pek. A tuah hnga dingmi rawl a chumh a chuan a hminter mu. Sihmanhsehlaw cu umnak ding hmun cu tappi lungthu chungah kan um awk a si kha mei kha mu. Sihmanhsehlaw kha mei kha innpi hna na chiah sual, inn ah khan na chiah sual si cun kha mei nih khan nan inn kha kangh dih lai tiah ka ti. Cumrang holh cun sex is like a fire. Mu. Amah amah context chung kan hman si cun ai dawh tukmi a ṭha tukmi thil a chuahpi. Sihmanhsehlaw amah si lonak leng na hman si cun na thlarau tiang zong an khang dih khotu a si tiah khan an hei timi khi si le. Cucaah kha nu le va sinak cu nu le va ca lawng ah Bawipa nih pekmi si ko. Kha leng paohpaoh kha Bible ca nih sualnak mu sexual sins nuva sualnak timi poah a tel dih cu kha leng paohpaoh kha sang nu le nu va si ko seh pa le pa va zong va si ko seh nupa cia le nupa cia nih mi pasal zong va si ko seh nungak tlangval zong va si ko seh mu ngakchia kar zong va si ko seh kha nu le va ṭha te ai ṭhi ummi hna leng i hmanmi paohpaoh kha Bible ca cun sual hmanh ah sual taktak ah chiahmi a si. Cu hmun ah cun sualnak hmanh ah khan a list ah khan te a cunglei deuh cempi ah a chiahmi ah khan a cangmi si. Cucaah kei ka ti peng hna cu na nupi ca a save ko tlangval pawl khi mu na nupi ca a save ko cun nungak pawl zong cun na pasal ca a save ko nangmah na pum hi na pasal ca lawng ah si ko seh cun nangmah zong hi na nupi ca lawng ah si ko seh ti khi ka ti peng hna le kha kha vei ah a hlei in a fiang ngai ko mi cu hlathlainak an tuahmi zong ah mu nu le va an si hlan ah nupa sualnak tam tuk a rak tuah cangmi cu an ti pakhatnak ah a vapa he ma nupi he um tikah khan makha bond kha kha emotional bond kha a vaivuan an ti mu a vaivuan an ti a ruang cu taksa pleasure lawng so emotion zong a tel chih cu mu a ve ahcun nu le va sinak cun emotion zong ai tel chih ti phun cun taksa thlarau he tuahmi thil a si hi taksa thil lawng so thlarau thil zong a tel chih mi so kha ca khan si le cun a hon fiang mi cu ti zup nu le va karlak zupnak kha a zor ngai ngai ti si a zor ngai ngai tikah oh keimah hlan ah hi pakhat sin rak hman cang se cun kan hnu zong midang san hman khawh si ko tung timi nih khin pakhat le pakhat i zumh lonak kha chuahpi ka chungkhar zong khi biatak te sual ngaihchihnak i an luh i thlacam bu in pakhat le pakhat an sual in ngaichih mu hi hnu ah ka kan hlang ti lai ti an ti lo si khan cun khan nih khan a hnu ah i zumh lonak cun pakhat le pakhat cungah diriam lonak kha midang sin i va um kal duhnak lengmang kha a chuahpi tiah khan an ti caah khan hi cu pakhatnak ah Pathian in sual pahnihnak ah kan nupi pasal kan neih hnu zongah kan chungkhar ca damnak a chuahpi hrimhrim lo ti khi a tawi fiang deuh ma chim nung cu hnu a herh ning ka hei chim chap te lai. Ka zong han ku Julius zong ah ku bor zong khan hei klei te la. Kan biaknak khat titan kan hei chia rih ko si. Ruang cu vawlei cungah biaknak phun tampi ummi Khrihfa lawng kan si lo ca kanmah Laimi zongah Khrihfa lawng kan si lo e. A Khrihfa he Khrihfa lo he a dammi chungkhar si ding kha kan muitimh bikmi cu a si ca khan biaknak kan biaknak kha tlawmpal te van ṭhial ta dih rih usih law. Kan nun kanmah kan nunphung ah hin te kan nunphung ah hin nu nu le pa umṭi timi ihkhun cung caan hmannak hi a secret ngai khi te thli thuk tein okay mah mah hi cu chim lo i hnamh ti bantuk hman kha Laitlang lei dirhmun ah cun i kuh ti bantuk hman kha ning rak zak ngai a si. Atu kan dirhmun ah hin teh nang nanmah teh zeitindah nan hmuh ning a si? Nupi pasal ngei hlan i ihkhun cung ihkhun i hrawm ti hi zeitindah nan hmuh ning a si? Bor van chim hmasa ko. Kei keimah nih pumpak in ka hmuhnak cu te kei cu zei si ti si ahcun kha bantuk kha cu minung sinak in ti ko kan minung sinak in tempo i a man i chiah lo khi si ka ti ho he paoh mu va hman ṭi timi khi ho he paoh va hman ṭi timi thil khi kan Kanmah inn bantuk he chim lo, kan pum cu chim lo, kan ngeihmi thilri hmanh ah kan kan angki te pawl man fak deuhmi kan sunsak deuhmi cu mi he i hrawm kan duh lo cu mu. Mah te mah te lawng nih khan i ngeih, mah te lawng si tikah hi bantuk thil hi cu mi kip he i hrawm dingmi thil si lo. Ami cu kaa hrawm bak ko lai tiah timi amah he hin cun zei kan ti lai hmailei capi tiang ah ka umṭi dingmi si timi i fian hlan ah khan cun ho kha bantuk kha cu kei cu tuah ding si ti khin ka ruat lo. Cun khattelei ah the city si si ahcun i kan ma live kan hlan hlan zong ah kan i ceih hna i ti kan mah nu pathum kan i ceih hna zong ah ka chimmi kha zei si ti ahcun Selchang ahcun hi bantuk kong hi a khi thup tuk kan Laimi nih hin ceih ding ah hin kan rel lo chim ding kan rel lo tikah khin a khi thup tuk kan tuah tikah khin a langh tik hnu lawng ah khin e mi pei si hi tiah kan va theih mi lawng khi khi miti kan theih hna lawng hi a sual mi hin kan ruah i kan chim lo kan ceih lo tuk tikah a thli tein lak mi lawng tampi an um ko le ti kha bantuk kha kei cu mah nak cha khan cun chim ceih i tu siavan nih chimmi kha a tha tuk te ka ti ruah mi cu hi ti hi thil nu le va nan si hlan nan um nan um ti sual si si ahcun hi bantuk do ko a si kho timi tha tein kan chimh hna si si ah khan cun kan mino pawl zong kan kan nau le pawl zong nih an i ready ko i ah Kei cu tikah Khrihfa le zum rih selaw mi nau ka va pawiter zongah keimah nu si zongah nau ka va pawi zongah mah hi cu ka zohkhenh khawh ko lai. Nu dirhmun pa dirhmun ka dir kho bak ko lai tiah aa zummi nih an va tuah i ṭawan an va lak taktak si sia khan cun okay khatlei cun a ṭha ko tiah ka ruah. Asinain ṭawan a lak khawh taktak lomi ṭuanvo lak khawh taktak lomi hna nih kha bantuk nu zei sex te pawl kan va tuah tikah a can dih hnu in zeitluk in dah fale ca zongah mah pumpak ca zongah i ready lo piin ti chungkhar ready lo piin va thok te pawl zong a va fawi tuk tikah khan mah caah khin kei cu biaknak lei dangdang khi cu va chia rih usih. Chungkhar kan vun thok taktak lai tik zongah khi bantuk i ready lo ngai pi chungkhar pakhat vun dir i kan vun dir tikah mah e nu le va hmanh kan kong ṭha tein kan i theih hlan ah te ko fa kha rak um cang tikah kha buibai ngai pi in khan biapi tukmi chungkhar kan thokmi tiang khi hnahnawhnak a petu khi si tikah han kei cu kha bantuk kha cu biaknak nih a va kham kham lo zongah atu chan cu cu pei si dih cia ko cu va ti zongah khan kei cu nan i ready le ready lo mah tak kha i fa kan neih cang hnu zongah i kei cu hei chim ko ning ti che cha cun mah minu he mai pa he i um ka duh lo te na ti si si ahcun pa si si ahcun okay nu kha na duh lo si cun mah fa kha ṭawn na lak ding si si kan cu ngeih ter ko hna ṭawn la bak ve te duhnak pawl hei ngeih ta tuk i ṭawn lak lo timi kha kei cu kei cu ka pom mi kha si lo. Nu si zong pa si zong ah ṭawn a la taktak ngam mi na si si ah khan cun na tuh mi kha na zun ngam taktak si si ah khan cun tuah kho natein cu si ṭung lo i a thil a can dih hnu ah tawun lak ṭung lo i tlik ta khai ti bantuk pawl kha cu minung phung kha si ding cu hrim kha si lo then ka ruah. Mah caah khan zei paoh va si pek ah hi bantuk kong hi cu tam deuh ceih hna usih law ai zeidah a result hi si kan tuahmi nih zeidah a va a va phanhter timi theih bu tu khan tuah hna usih ti hi cu ka pommi khi si nak cun. Ka van chim ve la ma. Van chim ve ka. Lei kam in si lo in kan sevan tha chimmi ka tha tuk. E mah kan tuah khawh ahcun a tha tuk mi si. E taya um ve mi cu e Bible ca nih hin tuah hlah u a timi hi a tampi ve cu mu mi thil va hngar hlah mi tuah hlah a tuah hlah a timi hi a tampi ve cu mu asinain minung cu a sual cia bak in hrin kan si cu mu sual cia bak in hrin si kan chuah bak khan kha ban kha bantuk hor duh cuai ka ti ko lai cu a ngandam mi kan si ahcun kha bantuk duhnak he khan a rak chuak mi bak hi kan si i khi tikah khin tuah hlah tuah bak hlah um hi cu na tuah ahcun sualnak ngan bik a si ti cu a ṭha ko natin an kha a theimi paoh nih khakha hrial khawh khi an hrial lai ti khan kan chim kho lo. I Khrihfabu nih an tuah lai lo te kan ti kho lo. I mah caah khan zei kan ti lai mah nak cha in khan cun tuah hlah u tuah hlah u ti ti nak cha in khan cun mah tu tunai Julia ding na chim bantuk mah cun a chuak kho si lo le fate hna hrin an duh lo cun condom te hna hmang u sex education lei tu khin khi pek khi a ṭha deuh rua ti khin ka tuah tuah hlah u tiah khan cun Bible ca chung zong ah Adam zong amah lawng um kho lo e ti ko cu mu amah lawng si lo Evi ser piak ko cu Pathian nih e kha si e zia Adam adang a rak ser piak ko lo pa dang ser piak ko lo ser piak lo cu amah he a lo lo mi a lo lo mi nu a ser piak ko cu mu em cun zei kan ti lai ho dah si a fanu ihpi timi te pawl kha Bible ca chung khan Abraham a si a si ko cu mu an um ko cu mu chim duhmi cu minung cu khi kan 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 nu nih a kan hrin bak ah khan khi sual khan hrin kan si e ma cun khi zei kan ti lai mah nu le pa um duhnak dat te zong kha rak um chih cu mu mah dat the khan kan rak chuah chih ti khan kha dat kha tuah hlah u ti ah khan cun Bible ca nih cun a kan ti ko ai sinain Bible ca nih tuah hlah a timi vialte hi kan tuah dih kho lo. E mah ca khan nu le pa sualnak a rak tuah a rak tuahmi lawng kha zei kan ti lai a sual bik hei ti bantuk phunphai kan hmuhmi hna zong kha khe zei kan ti lai a si ding khi si lo. E mah nak chan khan cun hi na tuah cun a cang khomi cu cucu si. Mah ca cun tahchunhnak ah fa fa hna ngeih nan duh lo si ahcun mah cu na hmang lai ti bantuk mah lakka re mah lakka nu phung na hngalh i ni zat ni zat cungah pa he nan ihṭi ahcun ti bantuk cu a si kho ti bantuk pa si zongah nupi nu na ihpi lai tikah fa a pawi kho i fa mah fa kha na cawm duh lo cun na hang kha leng na chuah lai ti tiang khi cawnpiak hi kan hau. Te khin ka ruah tuah hlah u ti ah khan cun a ṭha tuk ko na tein kha kha a si kho lomi si. E mah ca cun zeitindah kan i ralrin lai timi tu deuh khi in cawnpiak ah khin a ṭha deuh rua dah ka ruah. Nan na biahal ka biahalnak kha ken na kheng deuh lomi cu ya a ṭha na ti ma a ṭha lo na ti? A ṭhat cu ṭha lo natein ya a ṭhat cu ṭha lo. Kho lo te na ti na ti. Kan hrial kho hlei lo. Oh, sorry, kan hrial kho hlei lo. A ṭha lo buin te. Amah te kha zong kha sual pakhat lawng a si fawn lo tiah khan ka langhter duhmi khi si. Siseh. Te ka van peh ta la ah. Eh. Ma van peh ta hau te ko mi cu tu hika ram zong ah hin tanga khin sex education khin chimh hna la mu. An chimh hna i biaknak lei si lomi nih sex education an chimhmi hna a poimi cu kapkhat lawng an chimh hna. Safe sex mu, zeitindah safe tein sex na tuah khawh lai timi lawng an chimh hna i kha hnu a rami consequence kha an chim ti ve hna lo cu. Tahchunhnak ah hmailei ah nupi pasal neih tikah hi a cang kho cu, nangmah nangmah zong cu bantuk emotional lei cang kho ti pawl kha an chim ti hna lo e. Nau neih lo ding nak tiang hrawng hrang lawng le kha hrawng hrang chim a palh tiah ka ruat ve. Cun biaknak atu bor nih van chim kha keimah ka chimmi kha na van ngaih palh rua tiah ka ruat mi cu biaknak i nawlbia kan tuah hlah, tuah hlah, tuah hlah ti lawng ka ngah hoi fawn lo le tahchunhnak tim cun sex cu Bawipa nih a kan pekmi laksawng lak a sunglawi bikmi si mu. Sihmanhsehlaw cu laksawng cu zeitindah kan hman lai timi kha, how and why timi kha mu kan chimmi kha mi si le hman ding cu hmannak ding hmunhma cu nu le va karlak ah si. Nu le va karlak hlan na hman si cun hi pawl hi pawl cang kho mi si ti kha kan ti hna i ho nih kan va chimh mi hna kha kan va zul dawi peng, kan va kham kho hlei hna lo le. Sihmanhsehlaw an tuahmi atu sui chim bantuk khan zei hi dah hi na tuah cun consequence dah um ve ti ka chimh bak. Cucun khat le kam ah zumtu kan kan si bantukin sual a sinak zong ka chimh bak mu. Sihmanhsehlaw khan tuah ruang khan sual ngaihthiam khawh ti lo phun ti zong kha a si fawn hlei hlah e chim duhmi cu. Kha te kha si le zeidah lo ti cun tahchunhnak ah rawl rawl duh cio na chuakmi kan si te. Rawl kan einak ding cu kan kaan kan kaan rawl cu rawn ding cu kha kha hnakhawn han rawn ngah lo cu mu. Hnakhawn rawl rong hna an caah ngandamnak chuak lo dingmi thil caah khan hi sex hi a ṭha tukmi Bawipa nih kan pekmi thluachuah a si. Hi a ṭha tukmi thluachuah hi khika zawn ah kan hman te ding caah hin nungak na tlangval lio tein mu purity thianhlimnak hi na kalpi tin cun na vei ah na ca ah sunglawi tuk te lai timi khi ti kha khi ngai ngai ti cun data zong zoh tikah tha tein kha bantuk nupa te mu a rak i nungak tlangval lio a hmang lo i nupi pasal sin a hmangmi khi an ṭhitumnak zong ah kha an sex life a let na nuam ti si cu pahnihnak ah nu le va ṭhennak zong a let na tlawm ti si cu le kha sa khan kha vialte benefit zong kha i chimh chih cun khat le kam ah consequence negative consequence zong ka chimh chih i kha te khan ti kha a herh hrimhrim mi si ti khi van chim ka duh mi si. Kan lawm tuk ee. Nupi va i ṭhennak chungkhar kuainak kong kan chimnak zawn ah khan pakhat aa tel vemi thawngpang theih lengmang mi cu ahohmanh nih cun nuva na ṭhen cu mah bantuk dirhmun mah ruangah mah ruang thengmang timi khi chungkhar kong dah ti lo ah khan cun chunglei secret mah le mah tam chambaunak ruangah i ṭhen ti khi cu chimrel khi cu a tlawm ngaingai hnga ti khi ka ruat. Kanmah Laimi dirhmun ah ti mah lakah a fiang taktak in a lang lomi pakhat dirhmun ah a ummi cu fangei hnu ah zong ah khin fangei hnu i ṭhi um hnu ah ti atunai kan chim lengmang mi ihkhun cung i hrawmnak sex life ah khan thisa i tluk lo ruangah ti a tha ṭhawng deuh le a ṭhawn lo deuh, a ṭhawng a der deuh le a ṭhawng deuh hei ti bantuk kha mu kan um caah khan a tluk a ruannak um lo caah khan an i ṭhen chungkhar diriam loin an i ṭhen si an i ṭhen mi an um ti kha kan theih pah lengmang tikah khan fangei hnu ah thisa i khat lo duh duhmi i khah lo ruangah ṭhen timi hi nan pawm ma, zeitin dah nan ruah ning si ti kha nan pathum in hal kan deuh hna i ubor mana ka leh hmasa la. Okay. Hi ka zawn ah hin kan unu pakhat nih a chim ka theih cu Lai pa pawl cu in true in true lo in true lo in vai an phang ka ti e kha si zei kan te lai ka bantuk a si khan cun nu zong nih khan atu Julia Zing nih a chim bantuk khan zia ma ti cun ka duh deuh nu nih khan duh ning te zong kha chim ve ding si ko cu kai cu ma ti hin ka siarem kai cu ma ti hin ka vai deuh tiah khan zong khan chim ding si ko cu mo pun lin te khin bia khi ruah khi cu ṭha ngai ko hnga te ka ruah e ma cu si a tlangpi in cun hlathlainak ngandamnak lei zong nih an chim ko cu mu nu nu hi kan di a fawi deuh kan di a fawi deuh e e mah kha pa nih khan theihthiam tuk kha kan hau e theihthiam tuk kha kan hau. Kamarang ram hna cun an nih cun fim tikah sibawi sin a ka zuam ti lo ka ka dih rua an ti ahcun duh an pa le ṭhawn tuk rih a si ah khan cun si hna an dinter hna cu maw ti kha i hmiah hna seh ti bantuk khan tuah hna i e kha ruang kha bantuk ruang te hna sibawi sin kal zong zong khi khi ningzah ding khi si lo kal ding si ko e ma kha si e nu cu zei rang kan dih hlan zong kan zeidah a si kho ti si ahcun zei kan ti lai kan thi rat lai ti bantuk maw khi bantuk khin kan khi zei kan ti lai khin kan zuam lo kan zuam lo khun caan te hna khi um khi bantuk si khan cu pa zong nih khin theihthiam ve a thi ka ngaih lio si ca ka zuam lo tiah khan cun aw si maw tiah pa zong nih khan theihthiam ve e kha buai lo in khan maw khi bantuk zong khi hau ve e khi nu kong khi zei kan ti lai a tampi kan theih lo hmanh hi a tlangpi tal khi theih ah khin cun a ṭha te khin ka ruah e mah zong khi pa nih khan theihthiamnak khi um deuh lai e tu ka chim bantuk ka dih cang rua ti si ah khan cun pa he kan i hmiahnak hnga caah khan nu nih khan pa khat tuah ve nuva lungtling tein maw sibawi sinah kal ti bantuk zong kha a ṭha ngai ko tiah ka ruah. Ka peh ding um sila ka lungchuah sila ka van peh ṭhan te lai mah vial cu si ko. Pu Julia nang te zeitin na ruah ka bia ka van na bia ka bia halnak na ka leh hlan ah kan thei ṭheo mi cu pa nu nih pa ramdang pa kan vatnak a ruang cu Lai pa pawl an ṭhawn lo tuk ruangah a si ti kha capo biatak khan an chim pah tawnmi ka thei a bikin US lei ramdang pa an vatmi hi mah ruang ha si tein capo an chim pah ṭheo tawn i zeitindah nangman zong nih na hmuh ning si? Keimah pumpak cun ramdang pa he cun kan um ṭi bal lo hi tiang la. Ho dah ṭhawng dah ṭhawng lo dah ti cu thei thei nga har. Mah caan ah chechang cu ka ruah tawnmi cu siava nih chimmi mu. Minung tam tuk rak um ṭi bal lo hi chechang a ṭha ṭha lo ti theih tuk khi si tikah khin minung pakhat te um ṭi ah khin cun mah te hin i lung si khawh cio khi si tikah khin mah na mah zawn te hin khi cu a ṭhatnak si ti khin ka ruah tikah i ya nu kei cu tihin ka ruahmi cu si ti ahcun kan i duh kan i dawt kan i um si si ahcun mati ihkhun cung i a cangmi thil hi cu only parts of it si a zapi te si lo cu kan ti chim nak cu mu innchungkhar kha kan sernak i pakhat aa tel vemi pakhat te lawng khi va si tikah mah thengmang ruang ah hin kan i ṭhen ti awk zong va ṭha lo i mah thengmang zong hi a biapi ngaimi kha rak si kho ve hoi i a ruang cu kha bantuk caan e TikTok te pawl khan na hmuh lengmang ko lai khi ti. Nu nu kong he Lai pa pawl he tampi nu kong he nan nan lila deuh hau tiah ka ruah tawnmi cu a si ti ahcun zei kan ti lai TikTok e capo in tuah tawnmi nu nih hin cun thil thang ah hin pa pa nih cun ihkhun cung i thil nu nupi la kha thinhun ding tuah sual si si ahcun kan ipi hna cu an lungdam ko lai ti hna rak ruah rak fawi ti cu mu natin nu cu kan thinhun lio ahcun makhat ti si khan cun hon niak le te zei rel lo chinchin khan rak ruah kha rak fawi te hoi i kha bantuk tete kan i theihthiamnak hnga ding ahcun nu zong pa zong nih hin atu a bor chim bantuk khan kan lungput kal ning aa dan dan kha i nu nih hin cu chil chang ah hin kan vala pawng te ṭhut i anmah khi an liang te i hngauh hei ti bantuk kut te pawl he va i tlaih te pawl zong hi khi nu le pa sinak tuah duhnak ruang khan si loin ti zong khi va um cai ka duh cai ma ti va la pawl van pawl le cang te mi a duh pe si le ti hrawng hrang i rak ruah cawk zong kha a rak foi ngai te hi ti bantuk pawl si tikah khin ke cu tampi ka ruah mi cu tu keimah va ka ngeih hnu khin chil chang ah innchung kongkar ah hin hi bantuk hi lung i tin lo ahcun a rak fawi te hi ta timi khi tampi khi khua keimah nih ka vun ton hnu khin mu thil tampi hi a ka ruahter ve cun khatalei ah ka ruah ve ṭhan mi cu i mah thengmang ruang khan ka lung ah ka tinh lo caah ti vui peng ding zong ah khan mahi cu mahi mihi ruang ah thengmang ruang ah hin mah innchung kha kan rak dirh timi zong kha rak ruah awk ngai kha um ve tikah tu ka chimmi cu minung kan si ve ta taksa si kan herh tikah a bor chimmi kha zakat zakat pom ve mi cu a herh tan cun sibawi te va ton zong kha ṭih ding kha si lo cun khatalei ah mah pi lawng hi kan hnawhchan ti i ruah ding zong kha se lem lo ti khi khi cu ka ruahnak hi si ti khatalei ah mah ca khan pa pa pawl zong nih khan a kan nupi lei hi a zeitin dah kan nuamhter ve hna nu zong nih kan vale zeitin dah kan nuamhter ve hna ti kha bantuk zong ah khan i theihthiamnak a rak biapi tuk ve i a pe a yu timi kha a rak biapi tuk timi te kha kei cu mah kong zong hin kei cu ka ruahmi kha si zei paoh ah hin mah ihkhun cung kei sa lawng si lo nu le va karlak ah cun a pe a yu i theihthiamnak o e kan pai mi pe si cu kan nu mi pe si ti i theihthiam le cun kei cu a biapi tuk tiah ka ruahmi cu zei paoh ah hin pakhat le pakhat i upatnak timi khi te e kan nu nih a duh dan le si kan pa nih duh dan si timi kha i upat timi ah khan cu um sinatein i upat lo ahcun kha bantuk kha pakhat hmanh zei kan i rel piak ti lo tikah khan a poi ngai thil tawnmi si caah khan i keimah pumpak in khin cun va ka ngeihmi hi bantuk ah khan a biapi bik si lo tikah kha bantuk ah ka lung a tlin ca tlin lo caah kan i ṭhen timi khi cu a si theng men lo ti khi cu keimah pumpak ka khaimi khi si. Tavan nang na ruah. Seh tha tuk. Hi thil hi thil biapi ngai si te. A zohtu zong nih khan capo aw sawn khan ruat lo khin thil biapi taktak a si. Laimi ah chim hnga tluk hmanh kan chim lo. Mu ka hi radio ka ngai pah lengmang i radio ka ngaihmi zong ah khan Khrihfa radio ka si le hi nu le va kong caan te khi an chuah caan te khi um le khi an chuah lai tu cun kha nan fale te kha ve ah an hnakhaw rak phit hna tu peng capo tak an i chim i cu nu le va kong tha tein kan i ceih lai ti khi si le kha tha tein rak ruahmi rak ve ah mi khi ka ti tawnmi cu zah ning zah dingmi tu kan ning rak zak lo le ning zah lo ding tu kan ning rak zak le ning zah kan i palh ka ti lengmang cu le kan i palh ruangah tam tuk kan sunghmi um ko hi thil te hna tha tein nu le va i ruah dingmi i ceih dingmi simi kha ningzak thil phun ah kan ruah khan a poi taktak zong kha hi ti tawn le Bible ta nih Rom Korin kuat kha ngan pasarih chungah Paul nih a kan chimh te a rel kan rel ta hmanh lai mu nu le va kong bak si Korin kuat khat a ngan pasarih a hme pathumnak in panganak tiang kha te. Pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah sehlaw nu zong nih a va cungah tuah ve seh. An herhnak ah khan an lung i riamter cio hna seh. Hi hi conjugal rights ti si le atu hi sex kong bak a si mu. Pa nih nupi cungah tuah dingmi a diriamhter kha diriamhter seh. nu zong nih tuahter ve seh. A tang a hon pehmi cu nu nih an i um cang cun nu nih a pum kha amah ta si ti lo. Cu ve bantukin pa zong nih a pum kha amah ta lawng si ti lo. An pahnih ta a si ve cang caah khan ti kha si le a hei piah rihmi cu am hei pangan ah khan kan caan cu thlacamnak ah hman kan duh tiin pakhat le pakhat kha i rem hlah u ti mu. Sexual deprivation ti an ti le a cheukhat cu nu khi kan pa hrem ding tiah kha bantuk hna pe duh hna kha zong kha Paul nih a huat taktak mi si. Cu bantukin pa zong nih kan nu hrem ding tiah a taksa nih a herhmi kha Bawipa nih thluachuah pek pek lo mu. Kha i rem hlah u ti. Nan pahnih in caan khat khat chung kha cuticun kan um lai tiah hnatlaknak nan ngeih hmasa ṭung lo ahcun cu hmanh ah nan i sum khawh lo sual i Satan tukforhnak chungah nan tluk nakhnga lo nu le va sinak kha thok ṭhan ko tiah ti si mu. Khati kan rem nan ti ruang hna i midang sin hna nan va hman ding nak cha khan cun nanmah nu le va cung te kan ṭha tein nan hman awk a si tiah timi kha si le biapi ngai te ko. Cucaah nu le va tu sisui nih chimmi kha i upatnak te ṭha tein i ruah dingmi thil si. I ruah dingmi thil si. A hlei in tuan deuh i a chimmi kha a hmaan tuk ka timi cu Laipa pawl hi voi tampi cu kanmah kha diriamnak lawng pakhatnak kan ruah colh tikah khan kha zong kha ngai te cun selfish a si cu, mah zawn lawng ruahnak cu. Kan nu nih kan nu hi a di ka riamter maw, kan nupi hi maw a di ka riamter maw ti zong kha ṭha tein ruah ta khi hau hnga. Cucaah vai ah intro na timi ti cu a mak ngai ka ti le intro luh ta lo te ko, intro luh ta lo, chorus luh colh kan ti hnga maw te. Intro le verse zong um lo bak i chorus bak i sak colh kan hmang ko rua hin a chim dan ahcun. Kha cu a si awk si lo, kha cu a si awk si lo le. Kha caah khan ṭha tein nu le va i ruah i hi thil hi Bawipa nih thluachuah a kan pek mi a sunglawi bik cun physical affection, pum in dawtnak langhternak caah cun hi a sang bik mi si ko mu. Cucaah pum khat ti zong a tinak si nu le va pum khat nan si tiah timi khi zawn kan langhnak si mu. Kan taksa, kan thlarau, kan vei zong vialte ai fon dihnak ma khi zawn ah khan si. Khakha vai biapi tuk mi si le van pe ka duh mi cu sui chimi kha ka lung van tin tuk mi cu nu le va kan i ṭhit umnak ah thil tampi a kan funtomtu si, sex hi pakhat a si. Cu man biapi lei a telmi khi si le kha hi kan pa nih ka duh ding a ka pek khawh ti lo ruangah, kan nu nih ka duh ding a ti khawh ti lo ruangah, hi ruang bakah nu le va kan i ṭhen lai ti kha cu a si awk bak lo tiah ka ruat. Bawmhtu hal ding a si khawh chung i zuam ve ngai ngai tiah cun nu le va cu kan thih tiang pei maw mu kan um lai tiah biakamnak cu kan tuah leh cang cu. Kha caah makha pakhat ruang te hna kha kan thlir i hi ruang kan timi kha cu kha cu zum lo tu hna tu nih te anmah diriamnak lawng kawlmi ta tu hna nih khan ah kan pa nih ka dia ka riam kho ti lo le ka dang ka kawl lai tiah khan cun a ti awk te si ve ko. Ka chim lengmang, zum tu nih zum lo tu bantuk i kan nunmi kha khuaruah harter cem ka ti tawn le zum lo tu tu he zum tu bantuk te deng an nung tawn cu an sual hnga tuk hmanh an sual leh lo le mei khuaruah har ngai ka ti tawn mi si. Kal ning ahcun zum lo tu nih cun a ka di a ka riamter lo i diriamnak ka kawl lai, keimah zawn lawng ka ruat lai ti ding si na te ko si lo le. Cucaah zumtu chinchin nih cun kha ruangah khan cun i ṭhen ding hrimhrim si lo i bawmhnak tu kha si khawh chung hal ding tu khi si, ningzak lo tein mu pakhat le pakhat i ruah ding si ti tu khi van chim mi si ko seh. Kha tam tuk kan chim sual lai. Ka chim hrelh mi te um me ka chim tawn mi cu ka chim mi ma kha an ka thah hnik na zer tuk e ti si lai kan i sin hi bantuk sex hi pa kanmah hi pa diriamtertu sawsawh khin kan i ruah. E caan cun kanmah nih kan duh caan um ve cu mu. Kan duh caan kan nan duh ve si ahcun nan pa le lawng kha hngak hna hlah u. Nanmah tho ve ko, nanmah nih thok ve u. Kan thok ve ding si ko ka ti. Zer tuk le vai tuk kan cun mah kha a si lo, a si ding si. E pa nih an duh lo lo lio caan zong ah nu zong nih a duhmi zong kan um ve ko cu mu. Kha bantuk caan khan na va si. Nangmah nih na thok thok ve khawh kan si ko timi kha vun chim ka duh i ma cun pakhat te pa an chim cu mi hi a biapi tuk, chungkhar hi a biapi tuk ti si. Mirang pawl zong nih phungthluk an ngaihmi cu pa an lungtluannak a hi phun hnih um ti si. A lungtluannak a ruang bik hi kan pa hi a lungtluang seh na ti si ahcun hika zawn hi a or hi a kan a or hi le a tanglei or hi na vuaiter lai ti si. E chim duhmi cu a biapi tuk e mah kha si tikah khan e zei kan ti lai. Asinain mah mah theng hi kan nun hnawhchan kan i um hnawhchan cu a si lo natein chungkhar kan um kan dirhnak ah hihi cu a biapi hrimhrim ko. Mah ti khin Mirang a biapi tuk caah khin dawkaw Mirang pawl khi tindan hna an kai khi maw em khi si kan nih cu hi bantuk chim cu tlawm a chimmi hmanh hi khi za kan ti lai a zer re ti si thah deng khi si mah kha si hrimhrim lo ningzah ding si lo e nu zong nih kan duh caan um duh cun vai hna usih tho hna usih e timi kha vun chap ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk hi kong hi cu a biapi bak mi a si ve. Nu le va kar ah a biapi ngaimi a si ve bantukin Nan chim bantukin tampi ceih awk a um nain kan ceih lo ngaimi si. Tu tu zongah kan biaruahnak ah hin van tel lo awk a ṭhat lonak cu nu le va kong cu pei kan ceih fom cu pehtlaihnak a hrampi cu pei a si fom cu. Le pumkhat a si a si pumkhat an si cang tiah lehthah ni ah khin nan thanh ton cu mu siavan mipi hmai le Pathian hmai ah pumkhat an si cang tiah nan thanh ton i mah bantuk thanh cangmi ka ti la pumkhat a si ko mi nuva kar khi minung pahnih a si ca ti mah a karlak i zumhnak timi khi nungak tlangval ti a dang a dang i a um ko mi a um lio mi nungak tlangval zumhnak nakin a biapi deuh ma zeitindah nan ruah ning a si? Na question van nolh ṭhan ta zang tein a kha fiang. Okay. Nuva karlak zumhnak hi nungak tlangval lio nakin a biapi deuh ma? A biapi deuh hlei ma? Nungak tlangval si lio i i zumhmi le nu nu le va si hnu i zumhnak kha ti ko. Yeah. Okay. Kei cu mino pawl he kan i cawnpiak tik i dating kong he ka cawnpiak tawn ve hna le mu. Dating kong ka cawnpiak hna hin kei cu ka timi cu nungak ṭha te nai kawl na nungak ding khin na nupi ca ding bak a si ko seh hei ti lengmang ko hna. Va tuai tam sawh ding ah ahohmanh nu va ti hna hlah. Cu bantuk hin nu zong na duh taktak lomi pa kha a duh pungsan va umter hlah. Sihmanhsehlaw nu nungak tlangval kan si hnu a ruang tampi ruang a ṭhen sual lengmang si tawn cu mu. Kha kha cu hapo nih theihthiam a si. Sihmanhsehlaw kan hei duh pasal ca nupi ca ti kan duh theng lomi vei ah va ti kha ṭha lo ti khi tawn ka chim duh cu nu le va le nungak tlangval i i zumhnak kong ah khan cun a zei hlei khi a hme a ngan tiah ṭhen ding ka hei ruat lem lo. Nungak tlangval zong pahnih karlak zumh tlak te bak um ding, nupi pasal zong pahnih karlak zumh tlak te bak um ding sihmanhsehlaw a van i dannak cu nupi pasal cu Pathian hmai ah biakamnak a tuah cangmi khi si khan te nungak tlangval cu mak tam tuah lo le kha va ṭhen cio cio kha va phan sehlaw Pathian mit ah cun nungak tlangval ṭhen kha cu a poi lo cu ngai ngai ti cun te a cunglei tu kha cu a va poi tuk cang. Ka zon ta biathi ding kan nei ma bor sang se chu chu le. Van van chim mi ka tling tuk hringhran ka nungak tlangval lio ahcun i duh si ke i duh kha cu i duh kha va si ko e. E nate i um hnu ah khan cun Pathian hmai le mipi hmai bak ah biakamnak tuah si cu mu. E pastor nih Bible a rel headset thluachuah a pek. E mipi hmai le Pathian hmai ah biakamnak tuah cangmi si tikah khan kha kha cu a dang ngai ko tiah ka ruah kai kai nih cun. Um lem lo, tling ngai ko. Siseh, kan i lawm tuk e kan topic a tang e bia kan ruahnak vialte kha atu hi a caan zong kan caan zong kan van sau ngai cang kan van ruah thluahmah le a herhmi lawng te cu kan van phan thluahmah le van hman kan van dih manh lo natein kan caan hi a sau ngai ngai a kan zohtu pawl zong lungsau tein a kan zoh in nan comment a tam bak a tam ngai ngai e A tam ngai ral zong a kan i chok pah le a hmaan ni cang nan mah le nan ruahnak te nan van chim cio le a ṭha bak i ka hin cun question biahalnak kha kan van tuah ti la lo i nan ṭialmi vialte kha caan kha zatawk kha kan hman ko cang caah khan ni dang tu ah khan a si khawh chung i mah topic hi cu zeitik hmanh ah kan ceih zong ah hin a dih kho lo ding a si. Caah khan voi dang tu ah caan ṭha um ṭhan si le hi kong he pehtlai zong in khan chungkhar kong he pehtlai in khan van ceih ṭi ṭhannak kan nei ṭhan te hna lai. A kan zohtu pawl kha tiah van chim ta ka duh i kan chimmi vialte chung in khin siseh cun mah sehar zong in khin chimnak kan van ngei ta hna lai i pakhat pakhat in rak kan chim piak ta law topic chung kan ah khan chimrel a duhmi zong nan um sual zong ah. Ke donghnak chim te ning. Norway lei kha Norway lei kha manin hoih si. Kan chimmi hi chim hi a ṭha tuk. Atu khi kan te lai relationship kong hi cu nuva pehtlaihnak kong hi cu 1 plus 1 ahcun equal is equal to 2 ti bantuk khin a um lo. Nan thei hi bak hi tuah la hi bak hi a chuak lai ti ti awk ti ṭha lo te ka ruah a ruang cu minung a phunphun kan thinlung a phunphun kha um cio. Te mah caah khan nanmah nang nangmah le na partner nangmah le na nupi nangmah le na va te kha zei zei bantuk minung dah si timi te kha a zia te kha zoh chun e zei kan ti lai a simpit ding in ti lai cu te ṭhen lo na duh si le kan a tlamtling seh ti na duh si le a thin tawimi si cun na thin kha na sau deuh ve hau ko. Anih kha khi bantuk a duh tawn lo ti kha si cun a zia te kha zoh i a ka ṭhinh deuh hau ti bantuk khan tuah ve. Mah kha si ti khan a ṭha deuh ruah deuh ruah hi ti heng theng te hi cu tuah mi theng theng te hi cu tuah ti awk ah khin cun chim a har ngai te khin ka ruah e. Tuzan ah a rak kan zohtu nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Ka chim sualmi si a um si le kan ngaithiam ulaw a ṭhami um si ahcun thazaang kan i lak ṭi hna lai timi kha ka bia ka donghter. Kaa lawm. Siavan cu hnu bia ka chim le ti hi kan nih kan chim ko lai ti ke zong he relationship timi healthy relationship timi ka ka fuam bak mi si. Cun counseling zong ah hin counseling ka cawnnak mi zong hi zeitin dah mi he ka pehtlaih tikah cun mi pakhat le pakhat nih pehtlaihnak zeitin dah bawmhchanh khawh le timi ruahchannak he a rak kaimi ka si tikah ti ka mah tikah khin ka chim duhmi le ka tuah duhmi tam ngai. I ka nungak lio hin tampi mi zong ka rak cawnpiak peng hna. Va ka ngei hnu hin tampi ka thlen um fawn. E pakhat te cu keimah zong kan ka ruah hin ka nih chuak tawnmi cu ka nungak lio hin tin cawnpiaknak nu le va ti cawnpiaknak le cawnpiaknak te na ruah ṭinak ve tikah khin nan tuah ding bak si zero nan tuah khawh lo ti hrawnghrang bia ka rak chim mi tampi keimah ka vun sit tak tikah khin a rak foi lo ning khi timi hi tampi ka fiang tikah tuni kan chimmi vialte hi tuah usila a ṭha lai, a ṭhami si tiah kan timi lawng hi theory kan ti lai cu te kan zulh ding si tiah kan ti. Atu nai Born nih chim bantuk khan mah le innchungkhar cio ah zeitindah kan si, kan va le kong kan nupi le kong cu mah nih kan i theih bik i mah khakha ah mah ti cun an chim ca ti hin tuah ding hrim si tinak kha si lo i kanmah ca a ṭhami kan i lak lai i kanmah kan innchungkhar ca hitihin ka tuah si cun ṭha lai. Ah mah an chimmi hi cu a sui chimmi cu kanmah kan innchungkhar ca hin cun ṭha lim lo. Cun amah chimmi cu keimah ca cun ṭha tiah nan i lak khawhmi vialte kha nan i lak lai i cun a ṭhatnak ah khan apply kan ti lai. Cuti nan i nunpi ding kha kan tu ca kan chimmi kha si. Kan theih tuk le kan thiam tuk ca kan chimmi kha si lo. Kanmah nih kan le kan hei cawnnak nih kan hei tonmi chung in khin siherh bia kan rak chimmi kha si kha i lak dih ulaw ma ti hrimhrim nan ti lai tinak pakhat man um lo i nanmah ca a ṭhami te he lak ko. Macun a ṭha lo ah cu cakha te nan ceih lawng ah khan nan ba le ceih duh hlah u ruang cu nan i saing lo mi kong ah khan cun eh himi cu keimah ca si lo, keimah aa pehtlaih mi si lo hi ta tiah kaltak khawh ko si. A ruang cu hiti kan in ti ruang he bia kan chim ruang ah a thei bik mi man si a vei tiah te nan chimmi ah khan lungre theihnak kan in pek sual hna lai. A dangdang buaibai ding tampi lakah stress nak kan in pek sual hna ding kan phan caah khan si. Nu fafa hna nih mah kong an chim ve ti seh aw nu fafa hna nih chimmi khan a pom lo si si ahcun va dihter ko, na lungre i theih hlah, i buaibai pi hlah kai ti cu biacah kan duh mi hna si. A ruang cu comment na tampi um te ko lai, kan rel lai mah hna cun ti ke cu ka buaipi lo. A ruang cu mah nih khan stress ka pe hlah seh ti ka duh caah khan si. Tu ka rak chimmi kha a phan caah vai caah ti khi si lo. Atu lio ahcun kan ram buaibai lio si, thil dangdang kong ah tampi vawlei cung buaibai nak ding tampi kan ngeih lio ah khan tuzan i kan biachim nak hin cun buaibai nak cun chuahpi hram hna hlah seh. Nanmah ca ṭhami ti kha lak u law mah ti kha an ṭhat hna cu in nunpi ko, a ṭhat lo si le hei kan kal tak te ko timi ti kha si herhnak ti kha cun a kan zohtu cungah ni lawm cun nan za a biahalnak kan tuahmi tu cungah kan i lawm timi te kha vun langhter ta ka duh ka lawm. Saknalam tu sevan. Alright, siseh, a kan zohmi vialte nan cung kan i lawm. Caan nan pekmi sullam a ngeih i nan hrangah an bawmtu hna si hna seh ti kha kan i ruahchanmi si. Kanmah zong hika zawn ah caan kan pek ve, nanmah zong nan rak pek ve mi si. I tutan ah ruah dingmi tampi, cover dingmi tampi um nain kan hei cover lomi tampi um le a hlei in thennak kong te pawl zong ah hin tampi chim nuk nain kan hei chim ti lo mah kha va si ko seh law pakhat te ka sia herhmi tu cu chungkhar ah hin mi tampi nih fale hi biapi bik ah kan ruah tawn hna la si lo ti ka chim ta ka duh. Fale kha kan focus ve so si kan cun fale cai kan duhmi ai dam tikah khan kan i nu le va kha kan i si tawn le nu le va kha pakhat ah nan biapi tuk. Nan nu taksa thlarau a damnak ding khan na pasal na rian bak si. Nan pa a damnak khan zong khan nangmah na rian bak si ve i nanmah pahnih nan pehtlaihnak a dam paohpaoh ahcun nan fale kha a lulu in an sinah a hei luang dingmi si mu. Nan fale sinah khan nan duh zong duh zong a hei luang dingmi ka si. Nu le va nan pehtlaihnak a ṭhat lo tuk si nan fale sin zong a hei luang thotho dingmi ka si. Sianginn ah Khrihfabu ah ngakchia te a tlamtling lo deuhmi te le a sual deuhmi te le a vaivuan deuhmi te kan hlat tikah chungkhar nu le pa rak buaimi lengmang khi a tam u cu rak si si cah khan nu le va nan kha biapi cemmi nan si. Nanmah pahnih ṭha tein kha Bawipa nih an pekmi hna thluachuah na nupi na pasal kha Bawipa duh ning kar na hlanpi ko si nan fale zong kha Bawipa nih thluachuah ko hna ti khi man chim ta ka duh. Kai kum nga lawng nupi ka ṭhitnak si, kum ruk hrawng lawng ka luhnak si na tein tu tiang ka cawn ngaimi cu zei biafang pakhat khi dah ruahnak chim lo tiah hei hna ka chim hnga timi cu compromise ka ti mu. Compromise timi cu Cu hlan kan rak duhmi hi si awk timi kha vai ah kan nupi le kan pasal le kan luh hnu cun khakha i kianh thiam timi te kha mu compromise i tuah thiam hau kanmah nih a sung kan khan caan kha um lengmang hau. Compromise kan i tuah thiam lo poah cun kan buai peng kho men. Cucun nu le va pehtlaihnak ah kan damnak hna cun caan zong i pek kan hau. Tahchunhnak kan nu zong hei ti tawn lengmang ah ka dawt kan um kan nin tiang kum nga chungah hi zawn cun na ṭhangcho bak se ka lawm bak ti zong ka hei ti tawn cu mu. Hi nu zong a ṭhancho ding tampi um lai, keimah zong caan a ka pe hi ka zawn ah ka ṭhancho lomi tampi um lai i kai zuam lai. Cucaah kan um le cangka in kum khat kum hnih ah a tling bakmi soi awk lomi nupi pasal cu si khawh si lo cu mu. Kan thih tiang Khrih muisam lo ding a ummi kan si caah khan nu le va kha caan i pek ding, ṭhanchonak dingah pakhat le pakhat i bawmh ding. Ticun vei ah pakhat te kan telh duh dihmi cu kan nupi le kan pasal le khi mi midang he cu i thlai bak lo ding mu. Kan ani an pa cu zoh tuah khi ti khin um khi ti bantuk mu, ani an nu cu ti bantuk khi ahohmanh nih kan duh lomi thil si le kha chim kan hmang tawn i zeitik hmanh ah na nupi kha mi nupi he va cuai thlai hlah, na pasal kha mi pasal he cuai va thlai hlah ti khi. Cucun a luancia kan tuanbia kong khi rak chuahpi kan hmang tawn cu kan tuanbia kan theihmi kha kan ti tikah khanih khin pakhat hmanh kan i pehtlaihnak ah a sersiamnak a bawmhmi um lo, a rawhnak lawng te si kha cam kha a ṭhahnem lomi kha rak luhpi lo ding. Ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Na tuan deuh sin chim bantuk khan kan tlamtinnak he tin tin lonak lo pahnih te khan i hrawm ti kan hau cu mu. Kha ca kha te kan pakhat le pakhat i theihthiam, i kianh thiam, cun caan i pek thiam ti kha biapi ngai ah ka ruahmi si le a donghnak taktak ah pakhat chim ka duhmi cu ka chim pah tawnmi cu kan nupi le kan pasal an tlamtlin lonak hi on the spot ah chim colh kan hmang tawn. Kan nu ka zon timi hmai ah khin point out khi kan hmang tawn ma kha si awk si lo. Zan i caan ah khin caan caan lak peng ding si, quiet time timi kan tawn le fa nei mi kan caan kan fale an hnih hnu ah khin mah nu pa te lawng kha bia i ruah ṭi mu, i ruah ṭi ah ka dawt tuni mah khan na chimmi kha cu ta kan chim hna ṭha e ti bantuk ah khati kan pa na chimmi kha ṭha kan chim hna ṭha ti bantuk i cu cu mah kha ka duhmi si ka duh lo e ti bantuk hi thinlung a deih hnu ah kan chimh tikah khan mah kha pakhat le pakhat kan i upat zong si kha kha i ngaihpiak ding zong si kha te khan ka hlan ti an van palh le cang kan palhnak mi sawh piak mi hmai mual phoh ti bantuk pai kha man man bak lo ding biaruah caan te khi caan nak ding ti khi tuan deuh han chim ka duh ngai tein ka van tenh lo le atu donghnak tu ka van tenh mi si si chimi ka kai hrawm kan chim mi hi kan mah expert kan si lo kan chim mi si lo ca kan rel ve mi kan si an kai mi le kan mah experience kan ton mi kha kan hei theih khawh mi cover ding mi zakhat lakah khin pali nga hrawng te lawng kan hei chim khawh mi si le cuni an ṭhathnempi hna si le amen, an ṭhathnempi hna lo si le vei ah rak lanh tak ko timi te kha to te man chim ta ve ka duh si ka lawm tuk. Siseh kan lawm tuk e bia an chim piak mi te ubor siseh Julia Zing siseh Siavan siseh an cungah kan lawm. E a donghnak ka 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 van khar hlan tia khan nu Julia US bikin Indiana ummi caah khan nupi va kar te chungkhar buaibainak um caan ah CCI nih nan bawmmi tete pawl thawng ke info pek baw te baw in te a chim awk a ṭhatmi um sia cun rak kan chim piak ta lo. Kan nih cu kan ti le a kan fuhmi um khin cun anmah nih an tuah duhmi cungah khin tampi aa hngatchan. A cheu cu zei si ti cun a cheu example tein mu ka nupi he midang he aa duh i zaangfahnak tein aa duh lo ding ah rak ka cawnpiak piak u law ti hna kan timi an um. E silole pakhat khan rak ka chim piak kha bantuk cu kanmah nih khan innchungkhar va kal i e pumpak in ka ti tawnmi hna cu keimah nih ka theihmi lawng si lo tikah ka chimmi cun ngai lai lo cu ta ti ma tikah chimh piak khawh ngah lo i a cheu cu community upa nih nan si hna tikah nin ṭih deuh hna lai i ka nupi ka va le rak ka cawn piak piak law tiah rak kan timi zong khan um ve i cheu sang ah cun zei da si ti si si ahcun kan community nih hin cun tampi kan tuah piak khawh lomi hna cu innchungkhar va a thlak ngai va cawn piak ngai ma ti cun nan ṭhut ding si tiah timi hi cu kan ti piak kho hna lo. Mah belte cu zeidang tuah ve an lungre theih ko an rak ra i makha kan nu nih maticun si kan pa nih maticun si an chimmi te khi cu kan hei ngaih piak hna i an herh cu hmailei zong ah tin rak kan chim lengmang ko. Macun kan in tuah piak khawhmi hna cu example ah si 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 ahcun eidin hna lo mi si si ahcun bawmhnak hna kan in sok piak khawh hna. Cun nan pa nih an kal tak nan nu nih an kal tak cun nau zohkhenhnak hna na herh si si ahcun nau zohkhenhnak lei hna kha kan in kan in hlathlai piak khawh hna le hei ti bantuk tu lawng khi kan tawlrel khawhmi hna khi si fawinak in cun ti. Ema cun khattelei ah tampi nih hin tulio zong ah tampi nai nai te ah khan zeidah kan tuah ti si si ahcun nu le va i ṭhen nan duh sual tikah zei pawl dah US ah hin nan tuah ding si timi video kan thlak la khan comment a rak ummi cu nu le va ṭhennak cu nanmah nih nan tuah ding si lo an nu le va an karlak ah an ngandamnak ding ah nan tawlrel ding si timi khi tampi comment kan hmuh. I kan theih lo caah a si lo kan theih ve ko sinatein nu le va ṭhennak hi CCI nih kanmah Chin Community of Indiana nih tha kan pek hna caah kan tuah piakmi hna kha si loin tam deuh cu zeitihmanh umṭi khawh kan ngah ti lo. Kan nu nu le va karlak ah hin zeitihmanh in kan tlamtling kho ti lo, kan i ngaithiam kho ti lo tiah a timi pawl tu kha cu ṭhennak ca kan ṭin piak ti si si ahcun ṭhennak ca cheu kan ṭin tuah piak hna. A cheu khi lawyer kan hlan piak u tiah an ti si cun lawyer hlannak ding khi kan tlangtlak hna. Hi ti bantuk pawl kha si. Cun nu le va nih ṭhen ruangah an fale kha fale zeitin zeitin dah kan zohkhenh ning si lai timi a thei lomi buaibai mi hna an um sual si si ahcun kha bantuk kha cu mah le Khrihfabu pastor ti le nanmah chungkhar in va i phisin u kan ti a phisin kho lomi hna an um sual si si ahcun zeitik hmanh in kan i tlangtlak awk kan ṭha ti lo tiah an ti sual si si ahcun ti si si ahcun cozah lei nih nawl in kal ne u kan ti hna hi ti lawyer he court kainak ding tiang khi hi ti bantuk pawl pehtlaihnak hi si. E tampi hi cu kan nih kan tuah khawhmi cu anmah nih hihi kan tuah piak u timi cungah khan kan tuah piak khawhmi te hna lawng kha si. Tampi hi kan tuah piak khawh lomi hna um. Se kan lawm tuk e a kan zotu vialte nan cung lunglawmnak tampi kan nei an chim cia bantukin nupi va ṭhen chungkhar kuai hi kan duh lo caah a nuammi chungkhar ka biahram ah ka kir a si ahcun a nuammi chungkhar a dammi chungkhar sersiamnak ding caah khan kan tonmi harnak tete phihnak in a nuammi chungkhar lei kar hlan kan duh ruangah khan atu bantukin kan thil tonmi tete le a cang khomi buaibainak vialte kan van ceihmi si. Kan chimrel kho lomi tampi a um. Na tawnmi na tawnmi vialte nupi pasal a ngei ciami chungkhar i buainak a tong ciami na si ahcun na tawn ciami zakhat chungah pahra hmanh kan phan lai lo. Sinain zapi caah mipi caah khan a ṭhathnem deuh hnga maw pakhat tal ca caah a ṭhathnem deuh hnga maw tiah kan chim kan relmi si. Nara kan le nara kan ngaih caah khan kan lawm tuk an chim an ceih pengmi Laimi cu tisa a ngei tukmi kan si tiah an biahram an rak chimmi kha si. Pathian nih a fonhmi nuva kan si ruangah Pathian mipi hmai le Pathian hmaiah zumh awk tlak tein i zumh pakhat le pakhat i zumhnak ti hin a dirṭimi chungkhar a serṭimi kan si ti kha an bia lalak ti zong ah khan an van chimmi si le tuni kan theihmi vialte hi a point out ka van tuah ti la lo i nangmah tein na lak khawh chung te kha van na lak ding zong khan van chim ka duh i Harnak a tongmi na si sual a si ahcun chungkhar i harnak a tongmi na si sual ahcun Laimi kan van ṭha tuk. Naihniam tein a um pengmi kan si. Naihniam tein um pengmi kan si. Na pastor sinah na kal kho, community ah na kal kho, na duh na herhmi na chim kho, na bawmh kho lo hmanh ah bawmh khawhnak nih a lampi tunai Ku Julia nih a chim bantukin lawyer zong hlanpiak na hau si ahcun an hlanpiak ko. Na herh na bawm vialte kha za za cun kan tuahpiak dih ti hi cu a fawi lo asinain na harnak minung he kan harnak kan thinlung ummi kan chim kan phuan tikah hin kan retheihnak vialte a dam tawn i na retheihnak na lungritnak chim phuan na duh si zongah khan na pawngkam te Laimi sinah khan kal kho le i chim i biak kho i chawn biak kho kha a biapi tuk ti ti zong kha kan chim ka duh. Ka chim bantuk in Laimi cu mi van ṭha kan si, biaknak ah ruahchannak ngeimi kan si, kan Pathian ah ruahchannak ngeimi kan si, cun tisa pakhat le pakhat aa dawmi aa remmi kan si. Chungkhar a nuammi chungkhar a dammi chungkhar sernak ding caah hin lam tampi a um ko timi hi tuzan kan biaruah dang a donghnak ah khan van chim ka duh. Na kan len nan kan ngaih caah kan i lawm. Siam phei thazaang na kan pek caah kan i lawm. Nan zapi tein chun ṭha mang ṭha reo.